lof-aer lafkhawf taev-eu jeq nar aqjox taev nga nya ma. อนุบาล nar ตบมือแบบอนุบาล. Lafkhawf tiqpov taev sher. Heu nar อนุบาล le. Nyiq pov taev sher. Lafkhawf tiqpov, nyiq pov. โอเค สอบผ่านอนุบาล เดี๋ยวตบมือประถมกัน ประถม-euq lafkhawf taev lar ma. ประถม lafkhawf nar uicuiv yawshaq nga lawr. มัธยมดีกว่าเนาะ เราไม่เอาประถม เราเอามัธยม ตบมัธยม aermawf nar laer zaw nya-eu jeq nar beu taev le. Yawjeq majeq, cargawq taev, aqkuiq taev, haeq gaqlar-eu beu. Or, มัธยม maqpar jawr nya-eu jeq mya-eu beu. Tiqpov siq le. มัธยม มัธยม aqduimaf มัธยม dav le. Cargawq taev, paerlaeq taev, yaciv taev, maqtaev deuq jawr nga. Ok, arlawr, aqcuiv beular-euq jeq nga. มัธยม dav le mir-aer. Yawqha navluf gawqyawq yawq kar-eu aqduimaf bi yancar jaceuq ma arlawr. Arlawr, aqduimaf-euq uir-eu รอยยิ้ม heu yamawr ngae lawr. Laqkhaq caer lar nya aqyuif nyir deuq-or. Arlawr, marmar-aer nar, เรามีปัญหาเยอะแยะใช่ไหมคะ Aqduimaf-eu jawqlawr jawrlawr ปัญหา ghawqmya jeq jav mir-a lawr. ภาษาไทย tiqdawq jav, ยิ้มสู้ aer sher. ยิ้มสู้ aer sher. สู้สู้ Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Haeqgar jaceuq deuvma 108 deuvzaq 1 lafkhoer arlawr, jaceuq deuvma 108 deuvzaq 1 lafkhoer aqduimaf heu tiqkawv lof-aer guiqlar ma. Tiq nyiq smr. Miqyaer-or, ngaq-euq nuima zifdan ni jav-eu ma. Ngaq-euq nuima saflar nae car-awr jaceuq ma. Tiqpov siq. Miqyaer-or, ngaq-euq nuima zifdan ni jav-eu ma. Ngaq-euq nuima saflar nae car-awr jaceuq ma. Maeqhu paw le gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawr. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngamaf-euq nuima zifdan ni ghae-eu lafkhoer nawq-anr jaceuq ma Miqyaer-or. Haeqgar ngamaf-euq ghanrcae nuima maqzif nyani lavshuq lavsaq lar-eu tiqjeqpaq jav-eu ngeur nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae ziflar luf. Miqyaer-or, nawq-euq maeqshi ngamaf shawrjaev ni, zifdan ni, deugeuf ni jawr-eu nawq-euq zaqmiq zaqyo pyeuf-eu ma. Nawq-euq yaerbof yaerdawq nae ngamaf-anr maeq-awr tsov-awr ka-eu lafkhoer ngamaf hageuf ma. Yeqsur Kali-or, nawq-euq shiq nae ngamaf-anr tsiqshawr naeqlaf-awr, nawq-euq shiq-aq ngamaf-euq logur pyeuf-eu mae. Hageuf ma Miqyaer-or, hageuf ma. Nymr ngamaf car-awr jaceuq aryamq heu yawqjeq navluf-eu khoertav, Miqyaer-or, ngamaf-anr ghaq lanqnaeq-eu jeq pyeuf-awr, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq-eu nawq-anr lawrnaeq-eu yawshawr jeq bipyeuf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqduimaf nuima tsofngaer ni tiqkhaeq jawrlar ma arlawr. Ngaq noeqtmq duidui-eu jeq-aq, yawtsaq yawdawr Yeqsur shiq mae. Noeqtawq nuideuq-aq navmuiq khawf, Yeqsur-anr taef nga. Tiqpov siq, tiqpov siq, tiqpov siq. Noeqtmq duidui-eu jeq-aq, yawtsaq yawdawr Yeqsur shiq mae. Noeqtawq nuideuq-aq navmuiq khawf, Yeqsur-anr taef nga ghoe-eu ma. Yeqsur ngar gharduq lawrgur mae. Noeqtawq nuideuq khaq shuir lof mae. Noeqtawq nuideuq khaq shuir lof mae. Aqyawf saqjax hawr aqyawf shiq, ircuf-anr ngae ngaq-anr bibuq, ngaq dawqpae jav-eu cawqjiq khawf, ngaq zifnya ni aqyawf cawba. Yeqsur ngar gharduq lawrgur mae. Noeqtawq nuideuq khaq shuir lof mae. Noeqtawq nuideuq khaq shuir lof. Yeqsur ngar gharduq, Yeqsur ngar gharduq lawrguv mae, nuitsawq nuideuq khaq shuirlof mae, nuitsawq nuideuq khaq shuirlof mae. Aqduimaf tersar lawqlawq-aer, haeqgar aqduimaf-euq maernmr cawq-eu pu, mirbyav byav gar yadaq-eu maqaer, ircuf danqlar-awr nae shaq-eu gar yadaq luf-eu deuq-eu khoertav maqaer, aqgeu tiqcanr nawr noeqmawr lar-eu maqkaq, tersar lawqlawq-aer aryamq heu yamq zmq-awr nae guiqlanq shar caw lar kar-eu aqyuif aqnyir deuq-or. Tersar lawqlawq-aer aqduimaf guiqlanq shar ma arlawr. Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr ghoe ma. Ngamaf nawq-anr car-awr jaceuq ma. Ngamaf nawq naeq-aer jawr ma. Miqyaer-or, ngamaf-euq maeqshi javluf-eu aqgeu dzerdzaq-anr nae ngamaf guir yadeuv-eu maqkaq, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae ngamaf ghaqler ma. Miqyaer-or, haeq ngamaf noeqkeuv duidui mir-a. Yeqsur Kali-or, nawr ngamaf-euq logur pyeuf-eu lof-aer, Yuqsuf aqkaq Kalizaq armur-anr Miqyaer-or, zifnya ni nawr cawba naeqlaf. Or, 40 zawq nymr Miqyaer-or, bi gheu pyav bi gheu shav jir taq-eu heu, Miqyaer-or, nawq aqlaf nga naeq ma, nawq aqlaf cawq ja lef-awr cawba le-awq. Nuima-anr lavsav naeqler-awq. Miqyaer-or, nuima-anr lavsav naeqler-awq. Ghawqshaq-anr ghae-eu nuima-anr nawr lavsav naeqler-awq. Nawr shawrcur naeqlaf. Or, Miqyaer-or, tsawrjeuq tserpov dae khawf ni-a, paiq taqmaqcar tiqpov lar-euq navni maqtawq nga Miqyaer-a. Yawqjeq navluf-anr uvlanr-eu ghaq nawr mae. Teumirnae Miqyaer-or, nawq aqlaf nga naeq ma de. Or, ngamaf tsawrhaqzaq ghawqshaq gaqnya mir-a. Haghae nya lof-aer cawba nya mir-a. Aerkhawf, yawqdzer dzaq-anr navluf cawba nya-eu ghaq Miqyaer-or, nawr tiqghaq taef mae. Nawq aqlaf nga naeq ma Miqyaer-or de. Nawr sheuqghae naeqlaf, nawr ghawqshaq gaq naeqlaf, nawr shawrcur naeqlaf. Nymr ngar nawq-anr jaceuq ma, ngar nawq-anr gurduq tanq ma, nawr-aq ngar-euq Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byan nawr-aq hawmuiq-eu mae, gurduq tanq geur-eu mae, nawr-aq ngar-eu daefzir gharduq yawzanr muiq. Yawshaef byan ghaq yawzanr lafkhoer nawr oe-awr nae, myavnuiv pannae ngar mawrnya. Nawr ngar nuima ghaqmuiq naeqlar-eu mirnae, uqnaeq yajawr ni noeqtmq-eu ma. Nymr ngar nawq-anr jaceuq ma, ngar nawq-anr gurduq tanq ma, nawr-aq ngar-eu Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byan nawr-aq hawmuiq-eu mae, gurduq tanq geur-eu mae, nawr-aq ngar-eu daefzir gharduq yawzanr muiq. Yawqghov jawr nae dawqtawvluf-anr uvlanr-eu ghaq, khanqsaer yawshaef byan-eu ghaq, nuima nuinanq, nuima nuinanq, muiqyur-anr mirtsaq-eu mae, nawq gaq-eu mirnae shaqgar daq. Nymr ngar nawq-anr jaceuq ma, ngar nawq-anr gurduq tanq ma, nawr-aq ngar-eu Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byan nawr-aq hawmuiq-eu jaceuq ma. Ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-eu ma. Khanqsaer byanr nawr hawmuiq-eu mae, uqduq tanq-eu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzanr muiq. Nawr-aq ngaq-euq Miqyaer mae. Yawgor jawr-awr khawfni-a nuinanq nuiyu taq-awr nae ngamaf naeq-aer jawrle-eu ghaq Miqyaer-eu nawr mae. Ngamaf-euq iqbax tsiqshawr laf-eu ghaq nawr mae. Nawq-euq shiq nae yawqjeq navluf-anr ngamaf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu ghaq Miqyaer-or, nawr mae. Nawr mae. Yeqsur Kali-euq shiq byan dui kuf duidui-awr shawr duidui-awr shiq Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr bifnaeq laf-eu mae. Iqnan ngamaf nawq-euq shiq nae ngamaf ghaq baq baq-eu jeq-anr ghaqler-euq ma Miqyaer-or. Iqnan nawq-euq shiq baqdanae ngamaf nar-eu jeq-anr ghaqler-euq ma. Mawrdo nar-eu paw maqaer, nuima nar-eu paw maqaer, Yeqsur Kali-euq shiq nae ngamaf taqler-euq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Guiqlanq yawdzanr heu nawr ngamaf-anr bifnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or de. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr-aq ngar Miqyaer ma laer aerlar-eu ma. Khanqsaer byanr nawr hawmuiq-eu mae, uqduq tanq-eu mae, nawr-aq ngar daefzir gharduq yawzanr muiq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Aqnymr tiq yamq ngamaf ya dzaw davlef-eu laer ghae aryamq heu, nawr-eu jeq, nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer-anr ghoe-awr nae, nawq-euq yaerbof yaerdawq pawnae ngamaf-anr panmaeq naeqlaf Miqyaer-or, ngamaf-anr maeqnaeq laf lawsiq. Guiqlanq huiqma ya dzaw-awr ngamaf yawqghaq navluf khoertav maqaer, yamaeq lar-eu saqlaq khoertav maqaer, yawshawr saflar-awr ngamaf ghanrcae jawr nae, nawq gar mrnaeq laf ngamaf-anr bisiq lar lawq laer Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqha navluf nuikaq nya mae arlawq. Heugar nae nar saqlaq-anr bae aryamq bifnaeq ma de arlawq. Arlawr jeq, aqduimaf nae Jarlif jawrgar aryamq parya tae mir-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Heu tiqkhaeq maqya mawr-euq heu aqduimaf-anr yawduir ma noeqmawr nya le arlawq. Nawmaf-anr jeq Jarlif jawr aryamq lafkhoer guiqlanq dawq maeq gar jir ni hawhaw jawr ma de arlawq. Irkanr ghof-ir ngaq laer arlawq. Aqdui ha heugar turjawrluf yawqghaq navluf myaqmyaq tiqpav nar, Miqyaer gar mrluf-eu mirnae, guiqlanq dawq nmr-aq, yawqghaq navluf maeq nya mae laer teugar tov laer haw mir-a arlawq. Nar tiq ghaq tiq nav gar tur-anr jeq Kalizaq สมาชิกทั่วไป laer pyeuf-awr nae-euq, aqdui ha guiqlanq dawq maeq-eu aryamq khoer lafkhoer khawfni, aqkar maeqhu nawmaf jir ni saqlaq saqlaqma pyeuflar-awr nae Miqyaer gar tiqbyan tiqlof mr gar aqbar khoer mawrlar nya lawr. Aqmeq ma yanyir-awr. Khoermirnae arjeq aqduimaf-euq turjawrluf yawqghaq navluf ha, Miqyaer-euq gar mr-eu laer aer-eu teu-aq, tsawrmyanr pi-awr nae saqlaq geuf gar taef maqngeur-eu, aqduimaf-euq turjawrluf yawqghaq navluf arlawq, Yeqsur Kali-anr janlar dzeur-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-euq heu-aq yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar mr-eu dor mae laer aqduimaf-anr bae ghaq bif ma arlawq. ทุกคนเป็นสาวก สาวก laer aer gar heu-aq Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan taeqni, Yeqsur nae dawqpae taeqni laer haeq gar lof-aer deuq-anr bae สาวก laer kur-eu mae, zaqlanr laer lawr. Aqgar mawrlar-eu nga teu-aq, heujeq aqduimaf-euq turjawr oekeuv taq yawqghaq navluf zaqlanr pyeuflar dzeur-euq nga laer. Aqgar hawr nae mawrlar gar aer-eu la teu. Haeqlawr nawmaf gharduq oekeuv taq yawqghaq navluf zaqlanr maqpyeuf lar-euq lawnmr-aq, สาวก teu laer maqpyeuf lar-euq lawnmr-aq, aryamq bif pyur jir-awr nae Jarlif maqjawr le-a. Aqmeq ma lor. Haeq khoermirnae uqtaf keuv taq-euq yawqghaq navluf, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar jir-euq nga laer arbar uqduq mawrlar-eu nya lawr. Heujeq aqduimaf-euq gar heujaw nar, heujeq bala gar siq nar, Pirlirpiv-euq sanqbof-anr tiqkawv lof hawlar kar-eu arlawq. Haeqnymr aqdui ha ciqcur savni jawr nae guiqlanq tiqpov sar ma. Baoq Aqda Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Bala-eu siq khawfni muiq-eu aryamq, ngamaf yawqghaq navluf yaerdawq khawqnymr-anr lar-awr nae, oekeuv-awr nae jawrluf ngae, nawq-euq dawqkawq ngamaf-eu daefzir lafkhoer aqjeq aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nya laer, ngamaf jawr-eu ghaqduq, narhaq-eu ghaqduq, ghaq yur-eu ghaqduq, uqduq oekeuv larkeuv taq-awr nae jawr-eu ma. Yawshawr Saflar nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf gar mr naeqlaf. Ngamaf nawq-euq dawq yagaq ngae, ngaq nae jan-euq navmaqtser, ngaq nae siqnya-euq navmaqtser-aq, nawq-euq dawq aqjox aertaq-euq nga laer, ngamaf hageuf-awr, nawq-euq dawq-eu maeqnan ngamaf yawmuiq paq-aer jantsaq lar nyani, Yawshawr Saflar nawr ngamaf uqduq jawrluf yawqghaq navluf-anr sheuqghae naeqlaf siq laer shar le. Ngaq gharduq khawfni Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-eu jeq aqduimaf heutuq oekeuv taq-euq yawqghaq nav arlawq, Pirlirpiv-euq sanqbof-anr bae tiqkawv lof-aer haw kar-eu gharduq jawr-eu pardmq teugar khawfni anr-eu mae arlawq nar, yawqpov navluf myaqmyaq tiqpav nar, aqdui ha jawr-eu pardmq teugar teutuq laer hawcaw-eu khawfni geuf nya. Aerkhawfni, heutuq maqhawcaw-eu khawfni arjeq ngar saqlaq-ir laeqhmq taq-awr nae aqduimaf-anr maeq gharduq laeqhmq nae lar-euq ma laer aqduimaf-anr bae lof bisiq ma arlawq nar, teugar teutuq jawr-eu pardmq teugar teu hmq-anr nawqha guipov-ir-awr nae, aqdui ha jarjir jir-ir-eu nar maqngeur jeq par muiqdzaeq mae laer aqduimaf-anr bae ghaq heulof-aer bif ma de arlawq. Haeq gharduq aqdui ha tiqkawv lof nga maeqnan, hawjeq bi sharnoeq caw mawfnya arlawq. Jarlif yawoer ardanq bae-eu sanqbof-anr nae panmaeq-eu sanqbof-anr keuvni dawqtawvluf armyav dmq jav laer aqyuif aqnyir. Armyav dmq-a laer, 66 dmq arlawq. 66 dmq jav gar yawoer hawr-eu yawshuif laer birpav gar yawoer Jarlif yawoer armyav dmq jav laer. Yawoer laer aqjeq mirnae kur-a teu. Yawoer mirnae kur-a jeq tiqghaq nar-eu. พันธสัญญาเดิม hawjeq, taq-eu pawnae yangaeq-eu nar, dawqma sarjax yawoer laer ya kur nga. Arlawq, dawqma sarjax yawoer dmq, พันธสัญญาเดิม lawr. Nar dawqma sarjax yawshuif nar beu พันธสัญญาใหม่ nga lawr. Aqjeq mirnae Jarlif yawoer yawshuif laer kur beu nga laer nar, Jarlif yawoer nar beu Sanqpaq Yeqsur maqdaef le-euq minav-aer, Miqyaer nae Irsaq hawjeq mqmir bae-euq garkawv panmaeq taq-awr, Miqyaer nae tsaqtsov-euq tsawrjeuq tiqjeuq-anr tserdov-awr nar, Miqyaer nae tsawrhaq tiqghaq nav-anr ymq-awr sheuqghae-euq garkawv khoermawr lar. Heugar-eu nar Sanqpaq Yeqsur maqdaef le-euq minav-aer pyeuflar-euq garkawv. Arlawq, ardanq bae sanqbof nae Maqlaqkir sanqbof teugar teu tuq lawr arlawq, 39 dmq jav-eu teu aqdui ha arbar hawmq mawrlar lawr. Nar Jarlif yawshuif nar, aqgeu ngae yamq-anr nae pyeuflar-euq gar nae danqbae-awr nae, Jarlif yawshuif 27 dmq teu danqbae-awr bof nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle dzeur-awr nae, Yeqsur mq khoertav uqdav ler dzeur-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq ghaqyaq khaer zaqlanr 12 ghaq hawr-eu ghaqkhaer Pawrluv maf, Tivmorseq maf, teugar teudeuq laqkhaq caer guiqlanq dawq cafgaq-euq ardanq bae-euq gar nae danqbae-awr nae bof-eu garkawv-aq nar, Jarlif yawshuif 27 dmq teugar teu nar lawr lawr. Aernar khoermirnae aqdui ha Jarlif heu dawqtawvluf 66 dmq lof guijir ngae, aqyawf tiqgar tsaqler jir-a. Jarlif yawoer maqkaq, yawshuif maqkaq lawr. Aqyawf tiqgar tsaqler jir-a. Jarlif 66 dm luf heudawq tawvluf doeni haw ngae, tiqghaq-anr toeqmaeq-awr, tiqtsanr panmaeq-eu taef-a. Toeqmaeq-eu khoernar, mqmir bae-euq Yahweh Miqyaer-anr toeqmaeq-a. Mirtsaq tanqkhawr-eu siqjav nyani-aq, Miqyaer aqyawf jawr-eu mirnae, Miqyaer gar mrluf-eu mirnae, Miqyaer uvlanr luf-eu mirnae javnya-eu taefmae laer, mqmir bae-euq Yahweh Miqyaer heughaq-anr toeqmaeq-eu garkawv taef-a teu. Jarlif 66 dm luf teu, arjeq dawqtawvluf teu lawr lawr nar, khoertav maqngeur, paertsanr nar, aqgeu jeq-anr toeqmaeq nga laer nar, mqtav mirkhanq hawr-eu siqbur lanma. Mqtav mirkhanq nar, aqdui ha le mawf nar aqjox ya janr-aq, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr janlar-euq nar, yawqghaq navluf kakhof-eu jeq za-eu ma aqdui ha. Aerkhawf ni, aqdui ha daef-eu aryamq heu lafkhoer, Yeqsur maqhageuf Yeqsur maqjan ni jawr-euq nar, aqgeu teu ya ir-a laer jir toeqmaeq taq nar, khoer aqgeu teu ya ir-a. Siqbur lanma. Siqbur lanma-anr tiqghaq maqir mawf-a lawr lawr. Tsawrhaq dawqtawvluf mq khoertav jawrler mawf-eu mae. Aqyawf nyir aerkhawf ni aqdui ha Jarlif-anr haw-euq nar, Miqyaer nuima cawv-eu jeq aqdui ha-anr mawrlar-awr lawr. Miqyaer nuima ghawqshar shaq-aer ghae-euq lawr. Khoer aqgeu jeq nga laer nar, iqnan tsawrhaqzaq myaqmyaq tiqpav Yeqsur Kali-anr maqjan, Yeqsur Kali-anr maqhageuf ni jawr-eu baqdanae, siqbur lanma-anr irluf mae laer Miqyaer tsawrhaqzaq-euq gharduq ngoer luf-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-euq gharduq nuima cawv luf-aq, ghawqshar shaq-aer. Haeq khoermirnae iqnan aqduimaf-euq tiqjawr luf yawqghaq navluf-aer, heu aqdui ha-euq gar mae nar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq Miqyaer-anr siqnya larni, aqdui ha yamaeq ir-eu, yadaef maeq-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq Miqyaer jawr paw khof larni kurkhof-eu aqdui ha heu tiqjawr luf yawqghaq navluf-eu gar pyeuf-eu mae. Aqmeq ma yanyir-awq. Miqyaer-euq gar mr-eu-aq, saqlaq saqma taef maqnga. Yawqghaq navluf aqduimaf-euq tiqjawr luf-eu, awrlawq, heutu hawluf yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar mr-eu, Miqyaer aqduimaf-anr gar heu hmq biftaq-euq mae. พระเจ้าได้มอบหมายหน้าที่ของการเป็นผู้ประกาศให้กับผู้เชื่อทุกคน Haeq gar heu nar aqduimaf yawqghaq navluf-eu gar mae laer aqduimaf-anr bae ghaq heulof bif-eu ma awrlawq. Nar khoermirnae iqnan aqduimaf-euq tu mirnan nan, dzeuryaf-euq siq-anr bae khawfni uicuiv ja keuv-euq gar dur mya. Aqdui ha yawqha nae nymrkaq taf-eu deuq-anr Sanqpaq Yeqsur-euq arbar daefmaeq daefmawr naeq-eu khoer, aqjox-aer daefmaeq luf le, aqjox-aer daefmawr luf le laer lawr lawr. Hawr-eu aqduimaf-euq tiqjawr luf yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar maqmr nya-eu laer tiqghaq-iq maqjawr-a laer lawr. Aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar mrnya-eu mae. Aerkhawfni aqdui ha yawqjawr navluf Miqyaer-anr khawqdar taq-awr nae, Miqyaer-euq dawqpae taeq-awr nae, aqdui ha yawdaef daef-euq nar, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf mae teu. Aqjeq mirnae ngar lof-aer nga laer nar, aqdui ha Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr-euq nar, aqdui ha tiqjeq laer maqngaeq maqtmr-eu khawf, aqdui ha daefzir lafkhoer nae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar. Aqdui ha daefzir lafkhoer nae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-awr nae, aqdui ha nae nymrkaq taf-eu Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq, aqdui ha-euq daefzir-anr ya hawmawr ngae tiqjawr, aqyawf ha Miqyaer-euq yawmuiq jeq hawmawr hawdov-awr nae, aqlawq aqlawq-aer aqyawf ha-euq daefzir lafkhoer khawfni Miqyaer toeqciv ir-eu laer khawf pyeufler nya-eu mae laer aqduimaf-anr bae ghaq heulof bif ma. Aerkhawfni, aqdui ha Kalizaq pyeuf gar nae yawqjawr navluf khaqdzerzaq miqzaq iqdiq cae dov dov-aer awrlawq ngaeqjaq caeja jeq taer jav-euq nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqjox nae pardov-ar nya aqdui ha-euq daefzir lafkhoer nae. Aernar khoermirnae awrlawq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqdui ha Miqyaer-euq dawqpae yajawr-eu mae, Miqyaer-anr ya khawqdar-eu mae laer, aqduimaf-euq gar lof-aer janr-euq nar awrlawq tiqjeq-ir janr-eu maqloq-a. อัตโนมัติ laer, awrlawq aqyawf-anr aqyawf Miqyaer maqsiq nya-eu khoerdeuq myav-anr mawrler-awr khoerdeuq nuima-anr siqler-eu mae, aqdui ha Kalizaq nga laer. Heugar uqtaf, aqdui ha Kalizaq teu-aq lawr lawr, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq khoer, aqyawf ha arnavni jadoer, arnavni hawteq, arnavni hawdoer lawr-eu khawfni, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer-a laer siqnya de. Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer-a laer siqnya-eu mirnae, aqdui ha daefzir lafkhoer khawfni tiqpov tiqnav, aqdui ha Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq nae yarkhaq ya ja-eu laer khawfni bawlar-a teu lawr. Ngeur mae-aq, ngaeqjaq caeja-eu jeq laer khawfni ya bawlar-a teu. Nar aqdui ha-anr bae guir of tif lar ngae, aernar Kalizaq iqbax aer pyaeq laer aer mq ngar laf laer aqduimaf-anr bae heulof cae khof lar mae lawr. Nar aqdui ha heu aqjox janr nmr teu. Arjeq iqbax pyaeq-eu teu-aq taqtawq siq, aqnymr ngar nawq nuima paer nya laer laq. Ngeur mae-aq? Haeq khoermirnae, aqdui ha Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq, Miqyaer aqjox ghae Miqyaer-a laer siqnya taq ghae-aq, aqyawf ha nuima pan-awr nae maqhageuf nga aernae maqngeur nmr-aq lawr. Khoermirnae aqyuif aqnyir-or, aqdui ha-eu tiqjawrluf yawqghaq navluf-awr lawr, Miqyaer-euq arbar aqjox-aer bidov lar le laer aqdui ha daef gar nae ir-eu mae laer aqduimaf-anr ardanq heulof bae mawf nya-awr lawr. Haeqgar Pirlirpiv-euq sanqbof-eu garkawv heu, iqnymr ngar ja-eu garkawv uqduq tafler-a de. Aqdui ha tiqkawv lof-aer haw kar-eu awr lawr. Pirlirpiv-euq sanqbof-eu gar heu nar, Jarlif 66 dmq jav gar, aqdui ha yawqjawr navluf ngar khar maeqlar ngae heulof aer-eu ma. Jarlif teu-aq, bof-eu ghaq jawr, awr lawr, bof-eu ghaq jawr-aq, aqsurghaq nae bof la, aqgeu ngae yamq bof la, aqjeq mirnae bof la laer gar lof-aer lawr, aqjeq laer pyeuflar-euq la laer lawr. Jarlif, arjeq Pirlirpiv sanqbof-eu gar heu nar aqsurghaq nae bof nga laer nar aqdui ha tiqkawv lof-aer haw kar-euq awr lawr. Aqsurghaq nae bof nga yanyir-awq. Tiq nyiq smr, Pawrluv nae bof-euq mae. อาจารย์เปาโลเป็นผู้เขียนพระธรรมฟิลิปปีขึ้นมานะครับ Aqmyan bof la laer aernar, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, AD 61 khof-anr bof-euq mae. คริสตศักราช 61 awr lawr. Sanqpaq Yeqsur mq khoertav uqdav laer jir-awr nae, 30 khof, awr lawr, teugar teukaq-anr bof nga awr lawr. Aqnyir aqdui ha par-awr caf-iq kar-eu. Aqsurghaq-anr bofnaeq-euq la laer aer-eu nar, Pirlirpiv-euq sanqbof mirnae, aqdui ha tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr, Pirlirpiv meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr bofnaeq-euq mae. ผู้เชื่อในเมืองฟิลิปปี awr lawr, gharduq bofnaeq-euq mae yawqha. Aqnyir tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, garkawv uqdzan hawr-eu noeqtmq-eu jeq. Ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv-euq sanqbof heu aqjeq mirnae bof la laer haeq gharduq lof narhaq-eu dawq pyeuf nga heu awr lawr. Garkawv uqdzan khoer lawr, aqjeq-anr noeqtmq nae bof la laer tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aqmyanluf Yeqsur lafkhoer laqkhaq caer-awq. Awr lawr, aqmyanluf Yeqsur lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aqkar nawr aqdui ha mawrlar-eu mae awr lawr. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Pirlirpiv sanqbof-eu mawrkawr, awr lawr, Pirlirpiv sanqbof mawrkawr deuvma armyav deuv jav nga. Oeq deuv, deuvzaq 104 taf oeq deuv. Haeq gar heu nar, ภาพรวมของพระธรรมฟีลิปปี awr lawr. Pawrluv nae bof-eu AD 61 khof-anr bof-euq mae. Pirlirpiv meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr bof-euq mae. Aqjeq mirnae bof nga aernar, Pirlirpiv meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq aqmyanluf Yeqsur lafkhoer laqkhaq caer-awq laer ghaq bif-eu dawqkawq nga heu. Haeqnymr aqdui ha Jarlif lafkhoer tiqkawv lof-aer hawlar kar-euq ma awr lawr. Aqyuif aqnyir haeq gharduq, Pirlirpiv-euq sanqbof deuvma oeq deuv jav gar, iqnan nar, aqyawf deuv aqyawf khoertu laer hawhaw-aer ir ma awr lawr. Oeq deuv byanni tiqkawv lof-aer hawjir ma. Iqnan aqdui ha tiqkawv lof-aer lawr. Haeq gar Pirlirpiv-euq sanqbof deuvma 1 awr lawr, deuvyaq 3-anr nae 11-anr keuvni, ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv mawrlar awr lawr. Pirlirpiv-euq Kalizaq armur lafkhoer-euq garkawv yagaq ngae, aqyawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu aqbar khoer. Haeqnymr aqdui ha deuvyaq 3-anr nae 5-anr keuvni aqdui ha tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr, ngar nawmaf-anr khar noeq dovlar ngae, ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Ngar nawmaf yawqghaq navluf-eu gharduq guiqlanq kharshar ngae, laqkhaq caertavni sharluf-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, ardanq bae ngae nae nan-anr nae iqnan keuvni nawmaf khawf guiqlanq dawq-anr tafler-awr nae gar mr aqcawq mrluf-eu mae. Tiqkawv lof-aer taq paw tiq nyiq smr, ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าทุกครั้งที่ระลึกถึงท่านทั้งหลาย และทุกครั้งที่ข้าพเจ้าทูลขอเพื่อท่านทุกคน ก็ทำการทูลขอด้วยความยินดีเสมอ เพราะท่านทั้งหลายมีข่าวประเสริฐตั้งแต่วันแรกจนถึงเวลานี้ Aqdui ha Pirlirpiv-euq sanqbof deuvma 1 gharduq tiqdeuv deuvlan ni hawjir-euq nar, Pirlirpiv meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr ghaqkhaer Pawrluv yawqjawr navluf aqyawf guiqlanq kharshar ngae, noeqkeuv noeqmawr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq luf ma de laer aer-eu nga tae. Aqjeq mirnae, Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr ghaqkhaer Pawrluv yawqjawr navluf noeqkeuv noeqmawr nae jaceuq-eu nga laer aer-euq nar, haeq gharduq deuvyaq 5-anr bae aqdui ha tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr, aqjeq mirnae aernar, ardanq bae ngae nan-anr nae iqnan keuvni nawmaf khawf guiqlanq dawq-anr tafler-awr nae gar caw mrluf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur gawr-euq heu aqyawf laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq ir-eu dawqtawvluf oeqdov jav gar, nyiq dov aqyawf dov ir ngae, Pirlirpiv-euq meuq-anr Kalizaq armur gawr ir-aq, yawqgar tuqjan-eu tsawrhaq dovlar-awr nae, Kalizaq armur pyeuf dovlar-euq nar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Pirlirpiv-euq meuq-anr Kalizaq armur gawr ghaq-euq nar, heugar heutuv taef naq-awr heutuv jir-euq maqnga. Arlawq, tiqgar tirgar doeni ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur gawr gawr-aer par can ir-euq mae. Nar Kalizaq-eu armur, Pirlirpiv-euq Kalizaq armur heu ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Kalizaq armur gawrdov laf-awr nae danqbae ngae nan nae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Miqyaer-euq gar mr-ir-eu yawqgar yawq yawqtsanr yawq-anr ir-eu laer ghae ngae, Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq heu ghaqkhaer Pawrluv-anr ngaeqghae cawba-euq jeq javlaf de. Haeq khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nuima lafkhoer yawqjawr navluf noeqtaq-awr nae laqkhaq caer-eu lafkhoer, Pirlirpiv-euq Kalizaq armur jawr-eu deuq-anr noeqmuiq nga aqyawf. Noeqmuiq-awr nae yawqjawr navluf aqyawf guiqlanq shar caw luf-eu nga nar, aqjeq mirnae aernar, haeq gharduq aqyawf aer-eu arlawq, aqdui nawmaf-anr khar noeq dovlar ngae, ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าทุกครั้งที่ระลึกถึงท่านทั้งหลาย Hawrjeq aqdui ha aryamq heu lafkhoer jir ni lawr, aqdui ha-anr maqhageuf mawf, aqdui ha-anr maqnarhaq mawf, aqdui ha-anr muir mawf-eu deuq-eu gharduq, aqdui ha yawmyaf pov Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr maeqnaeq laf-euq lof-aer khoer yamr caw nya teu. Hawrjeq Sanqpaq Yeqsur Lurkaf sanqbof laer aertaq, nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeqnaeq-awr nae yawqmaf gharduq guiqlanq shar caw siq laer lawr. Maqsiq aqduimaf hawrjeq heulof-aer janrnya ma. Aqdui ha-anr muirluf aqduimaf-anr maqhaw nanr-a laer siqnya siqnya jawr-eu nga aqdui ha lawr. Aerkhawf ni, aqdui ha Kalizaq nar, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-euq ma laer nar, iqbax ya pyaeq nga. Iqbax pyaeq-awr nae maqjir nga nar, aqyawfmaf-euq gharduq jir ni guiqlanq-aer shar caw-eu nga. Heugar heu-euq gharduq-aq, uicuiv yawshaq mae arlawr. Aqdui ha teu maqmr jawr-euq nar, Miqyaer-euq dawq-anr maqcan tae-euq nar, aqdui ha-anr maqhaw nanr, aqdui ha-anr bi-eu tsawrhaq-anr guiqlanq shar caw-eu laer aer-eu teu-aq, ur yawduir maqaer shaq-eu garkawv tiqjeq-aer nar, pyeufluf nya aqdui ha-anr bae lawr. Aerkhawf nae yawnyir-or, aqdui ha-anr ghaq bif le, mrjawr, guiqlanq shar nae, hawrjeq guiqlanq shar caw nae, aqyawf ha-eu gharduq lawr. Ngar khawf ni Miqyaer gar mr teu ngamaf, ngar hawrjeq Miqyaer gar mr teu, ngaq-euq Kalizaq mur teu 34 yawf-aer ghaq jawr-a. Tsawrhaq nar 100 ghaq dzaeqni jawr nga, ngaq-euq Kalizaq lawr lawr. 100 ghaq nae dzaeqni jawr-eu gar, 100 ghaq lof ngaq-anr cantae-eu, ngaq-anr hageuf jir nya-eu laer maqngeur-a. Heu, aqdui ha tsawrhaqzaq yasiq nya-eu mae. Nar yawqghaq navluf, yawqhar yawqha ya hageuf-a heu lawr. Yawqhar yawqha yasiq nya jeq garkawv pyeuf-a teu. Aqdui ha Kalizaq, ngaq ha saqlaq geuf-eu nga laer, aqdui saqlaq geufluf nga laer, aqdui ha Kalizaq khoer dawqtawvluf saqlaq-anr gaq jir-eu laer maqngeur-a lawr. Saqlaq-anr gaqnya-eu laer taef jir maqngeur jir-a. Aqdui ha-anr tiqghaq nav muirluf-eu jawr mae. Nar aqdui ha khoerdeuq gharduq maqsiq nya laf nar, aqgeu ghaq aqdui ha-anr maqhaw nar, aqgeu ghaq aqdui ha-anr muirluf-a laer, aqdui ha jir ni yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq tiqghaq mir siqnya ma arlawr. Nuinoeq baw-eu tsawrhaq mir siqnya ma. Aqsurghaq aqdui ha-anr gaq-eu maqgaq-eu khoer lawr. Aerkhawf ni, iqnan aqdui ha Miqyaer gar mrluf-eu aqdui ha Kalizaq laer pyeuf-eu nar, siqnya law hawr-eu khawf, yawdoer janlar ngae aqdui ha yawmuiq jeq nae yaghaq ler-eu nya. Aqmeq ma yawnyir-or. Aqdui ha ngaeqdoer lar nga laer-aq, euqlawr euqlawr nawr aer jir ni tiqjeq-aq nav ngeur mir-a laer, aqdui ha aqyawf ha ngeur-eu jeq ngaeq gar nuima nuinanq nuiyu taq-awr nae ya hageuf lar-eu laer jir ni baw-eu mae. Arnawr aer teu maqngeur nya laer, aqdui ha muir-a laer siqnya luf-eu mirnae aqdui ha nuima tiqpov taef paerlar-awr nae lawr. Tiqpov tiqnav aqyawf ha ngeur-eu jeq ngaeq-a khoer, aqyawf ha nae aqduimaf-anr muir-eu dawq ngaeq ma laer aer ngaeq-euq khoer-a lawr. Aqdui ha mar mar dir nuima nanqyu ni taq-awr nae, aqyawf ha nae ngaeq-euq gar nuima pan-awr nae, ar teu-aq Miqyaer ngaq-anr ngaeqcawq-eu nya, teu-aq Miqyaer ngaq-anr dawqmaeq dawqtsov mrluf-eu nya laer haeq gar-eu lof-aer, nuima-eu gar-eu lof-aer pan-awr nae aqdui ha hageuf-euq nar de, doer jir-eu laer maqngeur-a. Ngaq-euq ประสบการณ์ lawr, ngaq-anr muir-eu ghaq-eu baqdanae ngar yawmyaq jeq yawqhar yawqha hawkhof laf-awr nae awq ngeur nya ngeur laer, yawqha-euq ngar ghaq-eu lof par yur-euq yawmyaq jeq yawmyaq kawv yawmyaq pov jav-eu ma yawnyir-or. Khoermirnae aqdui ha-anr bae ghaq bif mawf mir-a arlawq. Muir-eu ghaq, muir-eu ghaq nae ngaeq-euq gar jir ni ngeur-eu jeq ngaeq ngae nuima pan-anr nae ya hageuf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv gharduq aqyawf aer-eu, Pirlirpiv-euq Kalizaq mur lafkhoer aqyawf jeq mir-aer noeqmuiq-eu nga. Pirlirpiv-euq meuq jawr-eu Kalizaq mur teu-aq, aqyawf Miqyaer-euq gar mr-eu laer arlawq, heujeq Pirlirpiv-euq meuq-anr nae dov-ir-awr yawqgar yawq mrcaf-ir ngae, Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq teu aqyawf-anr ngaeq ngae cawba-euq jeq jav-eu mirnae, heu-aq noeqmuiq-eu jaceuq-aq ngeur-eu jeq mirnae, arlawq, yawmuiq jeq mrnaeq laf-euq mirnae jaceuq-eu maqsaq-a. Noeqmuiq-eu khoer yawawr-awq laf. Aqmeq ma yanyir-awq. Haeq khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv gharduq Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur nuikhanr arnavni shir-eu nga laer nar, haeq gharduq aqdui yaq oeq-anr bae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqka-eu tiqnyiq smr, ngar nawmaf yawqghaq navluf gharduq guiqlanq kharshar ngae, laqkhaq caertavni sharluf-eu ma. Hawsher nawr ghaqkhaer Pawrluv, aqyawf guiqlanq kharshar ngae, Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur noeqmawr-eu lafkhoer nuima nar nar-aer sharluf ma laer aer mq nga. Laqkhaq caertavni sharluf-eu ma laer. Aqdui ha ghaqkhaer Pawrluv pyeuf-awr nae nuima-eu siq sharnoeq-awr saer yaeq nyir-awq. Ghaqkhaer Pawrluv teu aqjeq mirnae Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur-anr khar noeqdov lar ngae, aqyawf aqjeq mirnae laqkhaq caer-eu nga. Aqyawf aqjeq mirnae nuima lafkhoer tmq jawvni jav-eu nga. Iqnan, nymr pov-aq, aqdui ha Kalizaq deuq-anr hawjeq gharduq tiqpov, arlawq, saqlaq, saqlaq-eu gar-anr hawjeq saqlaq maqgeuf ni Jarlif jawrle armyav aqjawr-ir tiqpov laf ceuq dir naeq-a sher. Saqlaq saqlaqma deuq beu taqcawq dir-awq de. Aqhur, yawqghaq navluf-aq teu, 99.9% arlawq, yawqghaq navluf Kalizaq taef nga arlawq. Tov mar-iq tsaq nga. Nawmaf-anr, nawmaf-euq saqlaq, nawmaf-euq pu-anr jawr-eu saqlaq, nawmaf-anr khar noeq mawrlar ngae, nawmaf-euq gharduq guiqlanq sharcaw ngae, aqdui ha-euq saqlaq nuima aqjox-aer bighae le laer nawqha sharnoeq haw de. Ngaq-anr noeqmawr ngae, saqlaq laqkhaq caertavni, Pirlirpiv meuq jawr Kalizaq mur jaeq-aer laqkhaq caertavni noeqmuiq noeqmuiq-aer laqkhaq caer caer nuima tmq jawvni-euq guiqlanq bi sharcaw luf ma-ir heu-a laer maqngeur nar, tiqghaq tiqnav dawr nar-aer, or, ngaq-euq saqlaq-anr ngar maqhaw nanr nya-ir teu-a. Khoermirnae ngaq gharduq-aq, saqlaq guiqlanq kharshar ngae ngaq-anr khar noeqdov-aer ngae-aq, nuima cawv cawv-aer nuima ghawqshar shaq-aer ghae ghae guiqlanq sharcaw luf jeq maeq teu-a laer aqdui ha aqgeu hmq geuf nmr heu. Aqdui ha-anr, aqdui ha-euq saqlaq aqdui ha-anr guiqlanq kharshar caw ngae, ghaqkhaer Pawrluv jaeq-aer lawr lawr laqkhaq caertavni, tmq jawvni, noeqmawr noeqmawr-aer bi shar-eu lawr. Aqmeq ma yanyir-euq. Ngaq-euq pafpawr kaq Kalizaq mur nar, aqyawfmaf ngaq-anr aqjox-aer laer haw-eu maqsiq. Aerkhawf ni, ngaq-euq gharduq nar, ngaq-euq pafpawr kaq Kalizaq mur gharduq ngar guiqlanq kharshar caw ngae, aqyawfmaf-anr nuikhanr shir nya. Laqkhaq caertavni aqyawfmaf gharduq guiqlanq shar caw luf-eu nga. Tsawryawf-anr nae tsaqtsov tsaqtsov-aer, tiqghaq tiqnav ngaq-anr muir-eu laer jir ni siqnya luf-eu ma. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr ngar yawdoer yawlaf yawjawf heughaq-anr gaqnaeq laf-euq gar Yeqsur ngaq-anr gaqnya-euq ma-iq. Ngar khawfni ngaq-euq Kalizaq-anr ngaq-anr muir-eu tiqghaq nav-anr khawfni heulof-aer Yeqsur-euq gaq-eu jeq nae gaqkhof naeq ma laer, yawmyaq pov yawqhar yawqha gharduq guiqlanq shar caw-ir nar, aqdui ha aqjox-aer daefle nar, heu aqdui ha nae ir-a yanyir de. Khoermirnae, Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr Kalizaq mur jaeq-aer arlawr, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf khar noeqdov lar ngae guiqlanq kharshar ngae laqkhaq caertavni tmq jawvni aqyawfmaf gharduq arlawr guiqlanq shar-eu khoer, iqnan aqdui ha jir ni yawqghaq navluf aqdui-euq saqlaq guiqlanq shar caw ngae, Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr Kalizaq mur jaeq-aer aqdui ha daef-awr nae, aqdui ha saqlaq guiqlanq heulof bi shar caw nmr-aq, arlawr, aqdui ha-euq saqlaq laqkhaq arnavni caer-eu. Aqmeq ma yanyir-awq. Haegar Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq, Pawrluv-anr Miqyaer-euq gar mr gar caw mr-euq caw bif caw damq-euq gar, haeqba Pirlirpiv sanqbof deuvma 4, deuvyaq 10-anr nae 20-anr mawrlar-aq yanyir-eu arlawr. Haeqgar teu aqdui ha deuv yaq 15-anr tiqkawv lof-aer guikar-eu deuv yaq 15, 16 arlawr tiq nyiq smr. Pirlirpiv-anr jawr-eu deuq-or, ngar Maeqgeqdawrni mirkhanq-anr nae dov-ir-awr, guiqlanq dawq maeqbae bae-ir ngae, pyur yurnya ni bifnaeq laf-euq ghaq nawmaf maqngeur nar, Kalizaq mur nuideuq maqbif naeqlaf laer nawmaf siqnya-eu mae. Ngar Tersaqlorni-anr jawr ngae khawf, ngar mawf-eu jeq-anr cawba-eu laer nawmaf tiqpov nyiq pov dawv-anr ghae lef-euq mae. Aqdui ha taq-iq paw tiqkawv lawr tiq nyiq smr. และพวกท่านชาวฟีลิปปีก็รู้แล้วว่า เมื่อข้าพเจ้าออกจากแคว้นมาซิโดเนีย ในช่วงเริ่มแรกของการประกาศข่าวประเสริฐนั้น ไม่มีคริสตจักรใดมีส่วนร่วมกับข้าพเจ้าในรายรับรายจ่าย นอกจากท่านพวกเดียว แม้แต่ข้าพเจ้าอยู่ที่เมืองเธสะโลนิกา พวกท่านก็ส่งของไปช่วยข้าพเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่า Taq-eu paw nar, aqkaq paw nar tiqpov nyiq pov byanni laer aertaq-awr lawr. Aerkhawf ni taq-eu paw nar ครั้งแล้วครั้งเล่า คือมากกว่าหนึ่งครั้งสองครั้ง awr lawr. Haeqgar ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv-euq sanqbof deuvma oeq gar nar arsaq saq-eu deuv mirnae lawr. Aqyawf uqshoe ardanq bae-euq gar Pirlirpiv-euq meuq-ar jeq mirnae noeqmuiq-eu nga laer aer-eu gar nae ngaeqcaf-euq jeq pyeufle-awr lawr. Tiqpov taef-aer deuvma oeq-anr bae cawq ghae-awr jeq cawq dzeur ghae-euq khoer nar, Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur heu, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Maqgeqdawrni-euq mirkhanq-anr jawr nae Tersaqlorni-euq meuq-anr Miqyaer gar mrluf aryamq khoer-euq lafkhoer, aqcawq tiq ghaq-iq maqngaeq ghae ngaq siq. Aerkhawf ni, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqsurghaq ngaeq ghae-a laer-a. Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur pyur damq naeqlaf-eu Haeqgar tu deuv yaq 17, 18 tiqkawv lof-aer guiqmaq duimaf-awr lawq. Ngar lafsawq zani sharpov-eu maqngeur. Aerkhawf, nawmaf-euq jeqma-anr jirjeuq bijeuq larni sharpov luf-eu ma. Nymq-mr ngar yawqjeq navluf javluf-eu uqtaf, ardzaeq jav-eu nyasiq, nawmaf nae irbaq paw dir-anr khaer-awr bi sale-euq lafsawq khoerdeuq-eu baqdanae ngar tiqbyan ni javluf-eu ma. Lafsawq khoerdeuq-aq, Miqyaer nuikhanr shir-awr hageuf-eu shaw duidui-eu lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Tiqkawv lawr tiq nyiq smr. ไม่ใช่ข้าพเจ้าเสาะหาของกำนัล แต่ข้าพเจ้าเสาะหาผลกำไรในบัญชีของพวกท่านให้ทวีมากขึ้น ข้าพเจ้าได้รับทุกอย่างครบถ้วนและมีเหลือเฟือ ข้าพเจ้ามีเต็มบริบูรณ์ เพราะได้รับของฝากของท่านทั้งหลายจากเอปาโฟรดิทัส สิ่งเหล่านั้นเป็นของถวายที่หอมหวาน เป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าโปรดรับและพอพระทัย Aqdui ha Kalizaq hurngae baq, ngar jir ni Miqyaer gar danqbae lar ngae, ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-euq gar mr-euq khoer-aq, aqyawf jir ni gar mr mr-aer, Miqyaer-euq gar mr-eu mirnae, ngar khawf ni-euq gar mr mr-aer Miqyaer-euq gar mr ma laer heugar heulof-aer noeq lawr hawr nya. Aer-eu lof-aer ghaqkhaer Pawrluv khawf ni Miqyaer gar mr-eu ardanq bae ngae, aqyawf jir ni gar mr mr-aer Miqyaer-euq gar mr-euq mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Kalizaq-eu armur gawrgawr-aer ghawqmya mur gawrdov laf ngae, aqyawf-anr caw bif caw damq-eu tsawrhaq dovlar shaw-euq nar, Jarlif lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv gar mrluf mae siq laer maqmawr lar. รายได้เสริมของอาจารย์เปาโลคือการเย็บเต็นท์ Awr lawr, aqdui aqyawf nav siqnya luf-eu ma. Aerkhawf, iqnymr-euq sarkaq saqlaq ngaq ha Miqyaer gar mr deuq jir ni yawmyaf ghaq jav-euq taef-aer jav-eu maqloq ni, Miqyaer-euq gar mr lafkhoer awr lawr, daefnya jawrnya lar-euq khawf, aqdui ha mrluf-eu ngaq ha mrluf-eu gar khoer maqbyaer maqnaq ni, heulof mrcaf mrcaf-aer mr-aer, yawmyaq ghaq garma maqngeur-eu kanr canlaeq canlaeq-aer, Miqyaer guiqlanq bif ngae maqnaq nya-eu mirnae, arsaq saq-ir ngae piq-ir byov-ir jir-awr, irsaq par saq-ir-eu saqlaq jir ni yawmyaq ghaq jawr-eu aqdui ha-anr mawrlar-euq mae. Haeqgar ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aqdui ha Kalizaq deuq jir ni, Pawrluv mrnya-euq gar nawmaf jir ni, nawr jir ni mrnya taef saqlaq-or laer tov-aer ngaeq-eu teu, aqdui ha haeq gharduq ghaqkhaer Pawrluv gharduq deuvyaq 18-anr tiqpov gui naeq sher. Aqdui ha ma tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, nymq-mr ngar yawqjeq navluf jav-eu uqtaf, ardzaeq jav nya siq heugar naq-awq lawq. Aqjeq-a laer ghaqkhaer Pawrluv, nymq-mr ngar yawqjeq navluf javluf-eu uqtaf, ardzaeq javluf nya siq. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aqjeq mirnae Miqyaer-euq gar mrnya-euq nga. Aqyawf mrluf-eu gar khoernav-awr nae laer aer-euq nar, Kalizaq mur cawbif cawdamq-eu jeq siqnya lar-awr nae, ardzaeq, javluf-eu taef maqngeur, ardzaeq miqcawv luiq-ar feu-a. Khoermirnae aqyawf yawqha-euq uqma-euq gharduq Miqyaer-euq gar mr gar pyur aqgeu jeq ya ymq nmr laer khanq maqlanr ni mrnya-euq khoer-aq, aqdui ha zaqlanr deuq lawr, Kalizaq deuq, saqlaq-anr ngaeqghae-eu, saqlaq-anr cu-eu, saqlaq-anr bidzaq bidawr-eu jeq siqnya lar-euq mirnae, ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer gar teumirnae mrnya-euq nga. Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur nae cawbif cawdamq-euq baqdanae taef-aer maqngeur-eu, Kalizaq mur yawmyaq mur ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer gar mr gar cawbif cawdamq-euq Kalizaq mur jawr-eu mae. Gawrliqtu-euq Kalizaq mur maqaer, Erpersu-euq Kalizaq mur maqaer, haeq khoermirnae, Pawrluv Miqyaer-euq gar yawqha siq-aq jir-eu gharduq-aq khanq maqlanr ni teumirnae mrnya-euq nga. Nar ghaqkhaer Pawrluv-aq, miqyamq baw zaq maqjawr-a arlawr, aqyawf tiq ghaq taef-a. Aerkhawf ni aqnymr sarkaq aqduimaf, aqnymr nar, saqlaq maeqmyaq tiqpav nar, yawqha miqyaq baw, miqyaq baw taef-aer maqngeur, tiqkhaeq ba jawr-euq nar, zaq parmawr le, tiq ghaq maqlof nyiq ghaq, nyiq ghaq maqlof smr ghaq laer par jawr le laer khawf maqaer nya. Haeqnar khoermirnae, iqnan ngaq ha Miqyaer gar mr saqlaq deuq teu, Kalizaq-eu armur jir ni, arlawr ngaeqghae-eu laer aer-eu khoer-aq, tiqbyan tiqlof ngaeqghae-awr tiqbyan tiqlof cawba-eu mae lor laer aernar khawf maqngeur jir-a nar. Ghaqkhaer Pawrluv jae-aer urdzae, miqdzan luiq-aer fu-aq, urdzae heulof javlar-euq nmr-aq, aqdui ha-euq pu-anr jawr-eu saqlaq khawf, yawqha mrdzaq khawf dawr-eu khoer byaer-awr naq-awr Miqyaer gar tiqbyan tiqlof mrnya lar-eu maqngeur-a laq. Nar khoermirnae Miqyaer-eu gar mr-eu teu-aq, saqlaq taef-aer mrhuiq nya-eu laer maqngeur. Arlawr, Kalizaq armur, arlawr, aqdui ha-euq pu-anr jawr-eu Kalizaq armur teu, yawqha jir ni, yawqha-eu saqlaq daefnya jawrnya irtawf lartawf nyani, siq-aq jir gharduq khanq maqbi lanr paq-aer ngaeqghae cawba-eu khoer yasiq nya. Ghaqkhaer Pawrluv-anr ngaeqghae cawba-euq jeq, Pirlirpiv maqngeur nar, uqduq tanqnymr yawshiq yawq Pawrluv-anr cawba-euq jeq. Aqmeq ma yawnyir-or. Heu, iqnan aqdui ha-euq taimeuq-anr jawr-eu Kalizaq nar, garkawv-anr bae maqtanq paef lar ngaq siq arlawr. Saqlaq-anr cu-eu, saqlaq-anr cawba-eu laer aer-eu teu mq lawr, maqtanq paef lar-aq siq. Kawvli meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur nar, 40 ghaq laer jawr-euq nar lawr lawr. 40 ghaq de. 40 ghaq jawr-euq nar, aqyawf ha-euq saqlaq-anr tiqbyan tiqlof gar maqbi mrni cu nya-awr, 40 ghaq jawr-euq nar, missionary tiq ครอบครัว sanq nya nga yawqha nar. 40 ghaq le. Aqdui ha-euq danrtav maqngeur nar, aqdui ha Kalizaq armur lafkhoer of khof-awr shir nar, haeqnymr ngar khawfni ngaq Kalizaq armur lafkhoer arghaq nae nar, 200 ghaq dawqpae jawr-eu ma. Saqlaq tiq ghaq-anr khawf tiqbyan tiqlof laer maqngaeq ghae nya siq. ปัญหา aqgeu jeq nga, garkawv aqgeu jeq nga laer nar, haeq heu mae. Miqyaer-euq gar mr-eu teu-aq, saqlaq-anr cu-eu teu-aq, ngaq-anr maqtaf ngaq-eu gar maqngeur laer aqdui ha Kalizaq myaqmyaq tiqpav heulof-aer noeq-eu mirnae laf. Marmar dir nar, saqlaq-anr yawqha-euq saqlaq-anr yawqha cu-eu teu-aq, arlawr aqdui ha Kalizaq deuq-eu gar aqyuif nyir-or. Kalizaq deuq-eu gar, aqdui-euq saqlaq-anr cu-eu khoer, aqdui-euq saqlaq-anr ngaeqghae-eu khoer, tiqgar tiqnav Aqdui ha-euq ไทย meuq jawr-eu Kalizaq mur nar, saqlaq deuq ghawqshaq shaq-aer, ngar Miqyaer gar mrluf mirnae khawfni เป็นปากเป็นเสียง เป็นกระบอกเสียงกับผู้รับใช้ด้วยกันเนาะ Aqdui ha-euq ไทย meuq-anr nar Miqyaer gar mr saqlaq teu ghawqshaq shaq-aer yawduir ghae-a. Maqmr nar khawf yawqha maqjawr nya. Mr nar khawf Kalizaq deuq saqlaq gar mr gar taer laejae nga laer aer, yawtsaq maqbaw-a. Maqmr ni parjawr nar-awq saqlaq yawdoer nga laer aer, ngeur mae-aq? Nawqha tov aer haw-iq laf saqlaq-anr. Aqyuif aqnyir-or, iqnan aqdui ha Kalizaq deuq heu maqya noeq lar. Tiqghaq tiqnav, aqdui ha meuq-anr jawr nae lavkar mr deuq, tiqkhof-anr tiqpov hawshuif ya ngae nar danrtav maqghof ler nga. Yawqha-euq pu-anr tiqpov-aer nar-awr jeq jeugar dur nya. Christmas tiqpov par tae-aer naeq nya hae. Christmas janr ngae tiqpov laer ghofler nga. Tiqkhof-anr nyiq pov, tiqkhof-anr nyiq pov ghofler-eu khoer, aqduimaf hawshuif tser shuif jaq gar pyur damq dawr-eu, armyav baf dawvler-eu maqsiq. Ngar tiqkhof-anr nyiq pov ghofler-eu khoer, tiqghaq tiqnav 20 sheuqghaq taer-awr dov-ar can nga. Tiqkhof nyiq pov ghofler mir 40 baf-eu nar, uqduq tanqnymr-anr maqdamq-anr nga khoer. Miqyaer gar jawr bihuiq-ir-euq, saqlaq jawr bijawr nya-euq. Aqmeq. Heu iqnan aqdui ha nawmaf aqma aqda zaq jawr-eu deuq, nawqha-euq aqdui ha-euq zaqdeuq-anr bae ghaq yabi-a heu. Aqli aqbur-or, aqdui ha-euq saqlaq-anr ya cu-a de. Saqlaq-anr cu-eu gar teu aqduimaf-eu gar, Kavliq nae bicu-eu maqngeur, pala nae bicu-eu maqngeur, aqdui pyaq ya cu. Aqdui ha-euq saqlaq nga teu, aqcawq-eu saqlaq maqngeur beu. Haeqnar khoermirnae heugar heu hmq, aqdui ha-euq zaq-anr nuinoeq nuima hmq yadawv-a. Nar khoer aqsur aqjeq ter ardeuq-a bae-a. Aqma aqda deuq ardeuq ya bae-a nar, aqma aqda deuq ardeuq jeq ter ya bae-a. Tiqjeq maqbif laf-awq ghaq li-aq, tiqjeq maqcawba laf-awq ghaq bur-aq, saqlaq-anr bae tiqpar nyiq par bif-eu taq, nawr aqma aqda-anr bif nawr navni muiq-eu nga laer tiqghaq navluf par aer-eu maqsiq lawr. Noeqpar larkar-euq คือ aqgeu ngae yamq-anr, aqdui ha sharnoeq de. Aqdui ha nuinoeq nuima heulof tae anr-euq nar, aqgeu ngae yamq-anr, aqdui ha-euq danrtav jawr-eu saqlaq yawlmr lmr laer, Miqyaer gar tiqbyan tiqlof mr-aer bijawr nmr aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha-eu tu oe taq-euq deuq nae ardanq maqbae-euq nar, tiqzir, sair tiqzir, aryoeq-eu hmq nyawqtsaf nyawqtsaf-aer bi ir-eu laer-eu laq. Saqlaq-anr cu-eu taq, bar aqcawq aqdui ha nae jeq maqtav-eu Kavliq deuq pala deuq-a laer, khoerdeuq-anr taer khaerdar naeq-eu laer laq. Aqdui-euq saqlaq-anr cu-aq aqdui-euq gar mae. Khoermirnae ghaqkhaer Pawrluv heu, Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur aqjeq mirnae noeqmuiq-eu nga. Aqyawf aqjeq mirnae jaceuq-eu nga. Aqyawf aqjeq mirnae oeq jawr nav nuima lafkhoer laqkhaq caer-eu nga. Aqyawf Miqyaer gar mr-eu laer kharcan-ir gar, Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq aqyawf-anr maqbyaer-eu mirnae, Pawrluv-aq ngamaf-euq saqlaq ma laer aqyawf ha siqnya nga. Ghaqkhaer Pawrluv nae ngamaf-anr Miqyaer garkawv maqcaf gaq lar-eu lawnmr-aq, ngamaf kakhof jeq maqza laer navluf-eu nga. Haeqgar heu nar, Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur-eu aqdui ha hawgeuf jawrgeuf kar-eu. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-awq. Haeqgar tu deuvyaq 19-anr arlawq tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer sanr-eu gar geurni, nawmaf kharmawf-eu yawqjeq navluf bifnaeq taef-a. Taiq paw tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่พวกท่าน จากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ Haeqgar tu-aer jeq-aer circir-euq khof laer arlawq. Aqjeq deuvyaq 17-anr, haeqgar tu nar-aer laer taq-euq nymr, Ngar lafsawq zani sharpov maqngeur. Aerkhawf, nawmaf-euq jeqma-anr jirjeuq bijeuq larni sharpov ma. ไทย paw nar ghovshaw lar jeq arlawq. ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าเสาะหาของกำนัล แต่ข้าพเจ้าเสาะหาผลกำไรในบัญชีของพวกท่านให้ทวีมากขึ้น Iqnan aqdui ha saqlaq deuq arlawq, tserbymr tiqbymr maeq-eu laer nar, or, aqyawf maeqdzaq-eu maeq mae teu. Bif-eu damq jeq mae, or, saqlaq aqyawf daefnya ni maeq-eu mae teu. Aernaeq ghaqkhaer Pawrluv aqjeq laer aer-eu la? Ngaq-euq gharduq sharpov maqngeur. Aerkhawf ni nawmaf-euq บัญชี-anr jirjeuq biza-eu gharduq, Miqyaer nawmaf-anr bibif-eu gharduq, nawmaf-euq pawqbaev pan-eu gharduq, nawmaf-anr teumirnae sharler laer nga taef. Ngar za-euq navmaqtser nawmaf-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu mir-aer. Haeq khoermirnae gar heu, hawrjeq deuv yaq 19-anr อันนี้เป็น hawrjeq คำตอบสุดท้าย arlawq, hawrjeq ghaqkhaer Pawrluv laer-a, Yeqsur Kali-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer sanr-eu gar geurni, nawmaf kharmawf-eu yawqjeq navluf bifnaeq laf taef-a. ไทย paw arlawq, ไทย paw tiqkawv lof gui ma, หนึ่ง สอง สาม และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่พวกท่าน จากทรัพย์อันรุ่งโรจน์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ Miqyaer-euq gar-anr damq-euq baqdanae, Miqyaer aqyawf-euq jawrduq, aqyawf-euq nuirmanq, aqyawf-euq mqtav-anr nae aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq-eu nga. Nar iqnan aqdui ha Kalizaq heu hmq lawr, noeqpaef lar-eu laer aer-eu teu maqawq nya iqnyir de. Yamr jawq nya teu, yamr jawq-a. Yamr jawq-a aer sher. Tiqpov siq yamr jawq-a. Iqnan ngaq-euq puq haw mawr haw-euq jeq laer aer-euq nar, Miqyaer-euq gar mr gar bif-awr damq-eu baqdanae, irshaq shaq-ir-eu laer maqbaw-a. Irshaq shaq-ir-eu laer tiqghaq-iq maqjawr-a. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq irshaq shaq-ir-eu khoer-aq, caercir cir-eu mir-aer irshaq shaq-a. Kirnoeq-eu mirnae, kirngawr mirnae. Nar, pyurshuir-anr gaq-eu tsawrhaq, pyur-anr maqgaq ni tiq ghaq maqjawr-a arlawq. Gar hmq jeq ter ทำความเข้าใจ ma, hmq jeq ter bi ghovshaw. Pyur maqgaq-eu tiq ghaq maqjawr-a. Ngar awq gaq ma. Yawqha nav gaq mir-a arlawq. Pyur-anr maqgaq laer tiq ghaq maqjawr-a. Nawmaf jeq, arjeq aqdui ha tiq ghaq maqbeugar arlawq. Yawqha nav yawf tiqkawv mae. Aerkhawf ni aqyuif nyir-awq, aqdui ha Miqyaer-euq jawrduq jawryar teumq-anr taqbi jawrdan lar pyurshuir myawqganq. อย่าให้มาแทนที่พระเจ้า Aqdui ha Miqyaer-anr naqba tiqtaq-awr nae pyurshuir myawqganq taq jeq nan ya bijawr-a. Tiqghaq, heujeq tiqghaq tir-aq, heujeq dawqpaeq taq-eu maqdur ler-a arlawq. Ngar nar arlawq, ngar nar de, ngaq-euq yawfjir nar, naqba tiq-aq Miqyaer bijawr-ir, naqba nyiq-aq ngaq-euq yawfjir, naqba smr-aq pyurshuir myawqganq. Tiqghaq tiqnav naqba tiq Miqyaer bijawr, naqba nyiq, arjeq tiqghaq tiqnav naqba tiq Miqyaer bijawr, pyurshuir myawqganq naqba nyiq bijawr lar yawfjir bar shaqshaq-ir gar jawr-a. Tiqghaq tiqnav naqba tiq pyur bijav-awr, naqba nyiq Miqyaer bijawr, naqba smr pyurshuir myawqganq laer arduq artiv lof taq. Nawmaf jawr taqluf le. Nawqha aqdui ha heu, ถ้าเราจัดการวางระดับความสำคัญตรงนี้ถูก lawr, arduq artiv gar-eu taqtsaq-euq nar, aqdui ha-eu daefzir teu yawmyaq jeq puirpyaeq-eu jeq za de. เราจะมีอิสระมากขึ้น arlawq, naqba tiq pyur bijav, naqba nyiq ครอบครัว arlawq, yawqha-euq yawfjir, yawqha miqya, yawqha-euq aqma aqda, คนในครอบครัว naqba smr การเงิน เอาไว้ท้ายๆ สุดเลย Heugar lof ghae-euq nar, naqba tiq Miqyaer bijawr-euq nar, naqba nyiq Miqyaer bijawr-euq nar, pyur teu-aq, baw-ir suf mirnae, arsaq saq gar jav-eu mir-aer, pyur teu-aq ngaq-euq maqngeur laer, Miqyaer-euq gar mr tiqjeq nav lof loq lar ngae, noeqjir lar-eu yawawq nya, noeqcaev-eu yawawq nya nar, haeq khoermirnae aqduimaf-anr bae ghaq bif ma arlawq. Heugar heu nar, yawqha arduq artiv aqjox taqle laer teu-aq, aqduimaf-euq navni nga lawr lawr. Aerkhawf ni ngaq arduq nar heulof-aer javle laer aer le de. Khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Pirlirpiv-euq meuq jawr Kalizaq mur caw bif caw damq naeqlaf-euq gar ghaq bif-eu nga teu. Ngar nawmaf-anr shar-eu heu-aq ngaq gharduq ngar daefnya jawrnya ni shar-eu maqngeur. Aerkhawf ni nawmaf-euq jeqma-anr arlawr บัญชี-anr jirjeuq biza nae gharduq shar-eu jeq pyeuf ma. Khoermirnae, ngar ngaq Kalizaq armur haeq laer ghaq bif-awr lawr, bif-awr damq-eu jeq-euq garkawv-anr narhaq coer-eu Kalizaq aqgeu ghaq maqkaq, smrmuiq muiqlar. Bif-awr damq-eu jeq-eu Kalizaq armur-anr maqnarhaq mawf-eu tsawrhaq, Kalizaq aqgeu ghaq maqkaq, irsaq saq-ya nar. 2700 jeqni, 2700 dawq aer ghaq, Miqyaer guiqlanq bif ma, Miqyaer guiqlanq bif ma laer Jarlif dawqtawvluf 66 dmq jav gar aqcawq nae caw tser laf-euq arlawr, Miqyaer guiqlanq bif ma laer teu 2700 pov aer ghaq aerkeuv taq-euq jav nga jeq. Nar aqdui ha-anr Miqyaer guiqlanq maqza mawf-a laq? Yawqha nav za mawf-eu mae arlawr, Miqyaer guiqlanq za mawf-eu nar Miqyaer-eu dawq ya narhaq-eu mae aqdui ha lawr. Khoermirnae aqduimaf-anr bae ghaq hawloer bif ma. Aqgar tu, Pirlirpiv sanqbof deuvma 2-anr bae aqdui ha tiqkawv lof haw kar-eu arlawr. Aqgar tu deuv yaq 3 nae 5 tiqkawv lof-aer gui ma. Tiq nyiq smr, yawqha aqcawq tav-aer dzaeqler ni sharnoeq-awr, khanqsaer jav-eu gharduq tiqjeq-iq taqmr. Nuima nanqyuni taq-awr, yawqhar yawqha taqhuiq-eu aqcawq-anr taqhuiq-awq. Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-anr taf-eu garkawv taef-aer maqsharnoeq-aer, aqcawq-anr taf-eu garkawv khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Taq-iq paw tiqkawv laer tiq nyiq smr, อย่าทำสิ่งใดด้วยการ จงถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวด้วยใจถ่อม อย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนเอง แต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นด้วย จงมีจิตใจเช่นนี้ในพวกท่าน เหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ Heugar heu nar, aqdui ha nuima taq-eu jeq garkawv aertaq-euq gharduq lawr. Aqdui yaq smr-anr yawqha aqcawq-anr, yawqha aqcawq tav-aer dzaeqler ni sharnoeq-awr khanqsaer jav-eu gharduq tiqjeq-iq taqmr. Nuima nanqyuni taq-awr, yawqhar yawqha taqhuiq-eu navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq-awq. อย่าทำสิ่งใดด้วยการชิงดีหรือถือดี แต่จงถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวเองด้วยใจถ่อม Aqdui ha aqcawq-eu tav-aer dzaeqle, aqcawq-eu tav-aer nya dzaeqle, aqcawq-eu tav-aer ganr dzaeqle laer taqnoeq laer nga-eu tu. Aerkhawf ni aqcawq khoer-aq, aqdui navmaqtser nya dzaeq mae, aqdui navmaqtser bym dzaeq mae laer nuima nanqyuni taq-awr nae daef-awq laer nga-eu tu. Heugar heu nar, aqdui ha-euq gharduq deuv yaq ngaq-anr bae oekeuv nar, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. จงมีจิตใจเช่นนี้ในพวกท่าน เหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ Aqdui ha Jarlif gharduq doeni haw nar lawr, awrjeq deuv yaq nyiq heu dawqtawvluf hawjir-euq nar, Jarlif lafkhoer laer aqduimaf-anr bae aernaeq laf. Sanqpaq Yeqsur teu-aq Miqyaer pyeuf-euq khawf, aqyawf-euq nuirmanq khoer mqtav-anr taq yaf-awr nae, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr siq-aer jir pi-awr nae tiqbyan tiqlof tsawrhaqzaq pyeufle-euq khoer-aq, aqyawf nuima nuinanq nuiyu taq-euq mirnae, tsawrhaqzaq pyeufle nya-euq mae. Aqmeq ma yanyir-awq. Yeqsur aqyawf, ngar Miqyaer le mirnae, tsawrhaqzaq-anr kakhof teu-aq ngaq-euq gar mq-eu, tsawrhaqzaq teu-aq iqbax yawjawf yawlaf, ngar aqjox nae tsawrhaqzaq par pyeuf-ir nmr heu laer aqyawf-euq gar lof noeq-euq nmr-aq, Sanqpaq Yeqsur khawfni aqyawf nuirmanq-anr jawr taq ghae-awr nae Miqyaer pyeuf-eu artiv khoer taq yaf-awr mirtsaq tanqkhawr siq-anr mqpar yawkaq aqyawf. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf teu dawqtawvluf mqtav-anr taq yaf jir-awr, hawdzeur-awr, noeqdzeur-awr, noeqjir-awr, aqdui ha-anr, aqdui ha tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, aqyawf siq-aer jir pi-awr, tsawrhaqzaq ธรรมดา pyeufle nga. Aqdui ha lof-aer hawq smq byawr smq tser dzaq, aqdui ha jeq ircuf dawr, aqdui ha jeq-aer nuima paer-eu baw, nuima cawv-eu baw, ngoer-eu baw, ghawqshar shaq-aer ghae-eu baw, laqkhaq caer-eu siqnya. Aqdui ha jeq tsawrhaqzaq tiqbyan tiqlof pyeufle nya-euq khoer-aq, aqyawf nuima nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer tsawrhaqzaq pyeufle nya-euq mae. Haqkhoer mirnae iqnan aqduimaf-euq tiqjawrluf yawqghaq navluf lawr lawr. การที่เรามีทัศนคติมุมมองความคิดที่ว่าคนอื่นเขาเก่งกว่าเรา Aqdui tav-aer aqcawq nya dzaeq mae laer nuima gar lof taq-euq nar, heu geufnya duidui ghae mae aqyuif nyir de arlawr. Teughaq aqjeq nya-eu ler tae jeq nya-eu haeq ngar cawqdav lef-awr nae ngar mr ler ma teughaq laer. Ngaq-euq jeq-anr maqmr nya taq jeq mir bimr maq jeq mir bi davlar-eu maqsiq tae. Aqduimaf gar lawr noeq nar, อันนี้เรากำลังมีใจที่เย่อหยิ่งอยู่ arlawr. Yawqhar yawqha taqhuiq-eu, ngar ghaq-eu tav nya dzaeq le laer. Nar aqduimaf nuima-eu gar lof taq-eu tsawrhaq, aqdui ha saqlaq deuq, harjeq aqlaf tiqpov cawqdir naeq tser saqlaq deuq aqsur armyav aqjawr-eu tuq saqlaq Miqyaer gar mrluf arlawr. Tiq ghaq myav ghaq jawr nga arlawr. Aqdui ha nuima heusiq heulof anr-euq nar de, nuima heusiq anr-euq nar, yawqha-euq Kalizaq tiq ghaq na Miqyaer-euq gar mrnya-eu artiv-anr jawrlar-euq khawf, oe-ti heu maqbif peuq ni ghae-ir nya de. Aryaq heu, guiqlanq dawqmaeq maeq-eu aryamq heu maqbif peuq ni, ngaq Kalizaq teughaq nymr aqyawf mrnya lar-awr ngaq navmaqtser mrnya lar-euq nar, ngaq navmaqtser mrdzaeq-eu nar, or, arjeq Kalizaq heughaq maeqnan cantae yawr nae ngaq-anr mqpar-aer cantae mawf-eu paq ler teughaq laer tiq ghaq na, nuima-eu saeqjeq mirnae anr nga laer nar haeq heu mae. Teu maqgeuf nya siq. Ngar saqlaq mir-aer ngar ya ngar taef ya mr mae laer aqduimaf nuima-eu lof heulof taq-euq mirnae, arsaq saqler ngae-aq, aqyuif aqnyir aqdui ha Kalizaq mur lafkhoer, aqdui ha Miqyaer jawrgar uvdav ler-euq nar, aqsurghaq aqgar-euq saqlaq bijawr danlar-eu laer ghae-eu nar, haeq ngar mirnan nan ceuv ni ngaq Kalizaq mur aernaeq siq arlawr. Ngar maqyaer maqyaer Miqyaer jawrgar, heujeq, yawqghaq yawq-eu, heujeq aqcawq-eu jeq ter nae ya uvdav ler lawr-eu khawf, Miqyaer-euq gar mrdan-eu tsawrhaq maqjawr-a laer khanq byalanr-a laer lawr. Aqjeq mirnae laer-euq nar, ngaq-euq saqlaq ma tiq ghaq jawr nar, ngaq-euq heqlanjir tiq ghaq jawr-ir, arlawr, pyur paw hawsav-eu yawgar tu, huqnui khof ABS smr jawr jir-aq aqyawf, aqduimaf aqyawf nae jawr-euq deuq-aq siqnya mae. Aqnyir aqyawf-anr khawfni arlawr, har-ir ve ti, aryamq bif bif-aer arlawr, nyiq siq-anr tiqpov, ngaq-euq saqlaq ma-awq tiq siq-anr tiqpov laer gar lof-aer aryamq bif bif-aer bimr dzaw guiqlanq dawq bifmaeq-eu. Nar iqnan aqdui ha heu nuima heu jerlov ni maqpan-euq nar, nuima jerlov ni maqtaq-euq nar, aqdui ha nuirmanq khoer hmq-anr cawcir cir-eu baqdanae lawr lawr. Kalizaq Miqyaer-euq gar mr-eu khoer aqdui-anr cawba nya paq-aer ghae-eu tsawrhaq jawrgar nae cawba-eu tsawrhaq maqjawr-a nar, เกิดจากอะไรครับ เรา aqdui ha yawqha aryamq maqbif-euq mirnae nar, haeq khoer mirnae gharduq ghaqkhaer Pawrluv aer-eu heu arlawr, อย่าถือว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น Ngar aqcawq-eu taef-aer muiqdzaeq le nya dzaeq le-aer taqnoeq. Aqmeq ma yawnyir-or. Nar-eu mirnae iqnan aqduimaf-euq tiqjawrluf yawqghaq navluf arlawr, nuima-eu siq nmr-aq yawqghaq navluf อันนี้เป็นพื้นฐานของ aqdui ha Kalizaq yawqghaq navluf lawr lawr. Maqmar-ir nar, aqdui ha Kalizaq yawqghaq nav nuima taq-eu ardanq bae-eu jeq nga heu aqdui ha Kalizaq yawqghaq nav siqnya paq-aer tar tiq hmq lawr. Mrnya lar-euq nar aryamq bif, mrnya lar nar aryamq bif khaer taer duidui laer lawr. Haeq gar hmq nar ngar tov jeq aqduimaf saqlor arjeq-anr bae dzawgeuf le-awr lawr. Saqlor arjeq nar, aqyawf gar mr-eu tsawrhaq jawrganq-a. Aqyawf gar mr tsawrhaq jawrganq-a. Aerkhawf ni iqnan aqdui ha aqkaq-eu lafkhoer hawsher nar, gar mr tsawrhaq maqjawr-a laq? Jawrganq-a. Aerkhawf maqymq naeq-eu mir-aer aqduimaf-anr maqmawr lar-eu taef-a. Khoermirnae aqduimaf yawqghaq navluf arlawr, Yeqsur Kali nuima taq-eu jeq-aer aqdui aqjir ni Yeqsur Kali-awr nuima taq lar kar-eu laer lawr. Nuima nuinanq yu anr-eu hawjeq nuima nuinanq nuiyu anr-eu laer aer-eu teu-aq, โดยนิสัยของมนุษย์ aqdui ha tsawrhaqzaq nar, daefle-euq nae iqbax pi-awr daefle-euq mir-aer, daefle-euq nae iqbax-euq aryoeq anr-eu mirnae huiqmawf manrmawf-eu nuinoeq teu hmq nuima teu siq yawqghaq navluf-anr anr de iqnyir de. ในใจลึกๆ ก้นบึ้งของหัวใจ nae aqdui ha nuima lafkhoer nafsuirni ghae-eu gar, aqcawq aqdui ha-eu taef-aer nya dzaeq, aqcawq aqdui ha-eu taef-aer yawmuiq jeq za-eu gar, laqkhaq maqcaer-eu, nuikhanr maqshir-eu, myavnav nav-eu, myavjuir juir-eu, อันนี้คือผลของความบาปเนาะ iqbax-euq aryoeq khoer hmq aqdui ha daefzir lafkhoer anr-eu mir-aer. Nar aqdui ha heu iqbax heu hmq-anr ghaqler ni-eu gharduq-aq, Yeqsur-anr ya hawgeuf ya dzawgeuf nya nar, Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-awr mq khoertav jawr-euq khawf, aqdui ha jeq tsawrhaqzaq pyeufle-awr daefle-euq teu-aq, aqyawf nuima heu maqgaq awv-euq nmr-aq, nuima nuinanq nuiyu maqtaq-euq nmr-aq, aqyawf mirtsaq khoertav daefle paq-aer maqghae-a. Maqdaefle aqyawf jir ni. Aerkhawf ni, Yeqsur nuima nuiq yotaq-awr nae mirtsaq khoertav daefle-euq heu aqdui ha-euq gharduq daefle-a. Nar aqdui ha jir ni Yeqsur ya hawgeuf ya dzawgeuf mae nar aqyuif aqnyir de. Aqmeq. Yurdav Irsaqgaqliqoq aqyawf muir-euq ghaq-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqmuir-euq minav jeq ter maeqhuq nae siqnya taq-awr nae jawr-aq, heughaq ngaq-anr muir ghae mae laer. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur, or, nawr ngaq-anr muir laer ghae mirnae, ngaq-euq zaqlanr maqpar ngeur ma, irdov-awq caevdov-awq laer tae mae-aq. ให้โอกาสยูดาสจนวินาทีสุดท้าย arlawr. Arsaq saqngae keuvni aryamq bif-aq, Yurdav-anr heujeq Sanqpaq Yeqsur. Yurdav aqyawf Sanqpaq Yeqsur binyaef dzeur-awr, yaerdeuq Yeqsur-anr diq gar ya hawmawr, aqyawf yawqhar yawqha or ngar mrlaeq shaw-euq mir-a laer khoerngae hawr taef-aer noeq ler-aq Yurdav. Ngar Yeqsur-anr heulof-aer maqanq dzaq nmr-a hawr nya laer noeq ler-awr nae, Yeqsur jawrgar laer iqbax sharpyaeq ler-euq mae-aq. Maqsar pyaeq-aer arlawr aqjeq janr-aq, puqjeq puqtaw ir-awr nae arlawr, yawqha yawqha arcav pafsaef-euq mae. Marmar ir nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr maqaer-euq maqngar khoer, nawr ngaq-anr anqdzaq-eu laer ghae mae de laer. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aryamq bif-euq arlawr. Aqyawf shir ngae keuvni aryamq bif-aq. Iqnan dui ha tsawrhaqzaq jir ni, tsawrhaq tiq ghaq nav-anr การให้อภัย teu lawr, nuima nuiq nuiq yotaq-awr nae aryamq bif-eu, heujeq iqbax pyaeqnaeq-eu, arlawr การให้โอกาสคนในบางคนเนี่ย จนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตของเขานะ Aqyawf-aq shir ngae keuvni, tsawrhaq tiq ghaq-anr gaq-eu teu-aq armyan keuvni yagaq-a laer, arlawr, tsawrhaq tiq ghaq-anr iqbax pyaeq teu armyav pov ya pyaeq-a laer, Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur narhaq ler-euq jeq, 7 คูณเท่าไหร่นะ 7 คูณ 70 เท่ากับกี่ครั้งครับ 490 pov. 490 pov taef-aer teumyav pov iqbax pyaeq nar ghaq laer aermawf mae Sanqpaq Yeqsur. Maqngeur, ตลอดชีวิตของเขา maqshir tiqzir. Nar khoermirnae aqyuif aqnyir-awq, haeq nymr pov-aq iqnan aqdui ha-anr khof lar ma arlawr. Sanqpaq Yeqsur nuima nuiq nuiq yotaq-eu jeq aqdui ha taqnya ni-euq gharduq, nawr, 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 ngar, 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 ngar heu Miqyaer nuikhanr maqshir, Miqyaer nuima maqtsaq-a laer siqnya-eu gar nae mr mr-aer, heupov nar ghaq ma, heupov nar ghaq ma, heupov nar ghaq ma, heupov nar ghaq ma laer garkawv aqyawf tiq hmq-anr taef-aer heupov nar ghaq ma laer-eu teu armyav khof armyav lavbyan lar ma. Ngar tiqjeq tiqnav ตั้งแต่ผมกลับใจ 2009 เนาะ 14-15 khof byan-aq mya, heupov nar ghaq ma Miqyaer-eu, heupov nar ghaq ma, heupov nar ghaq ma laer aer jawr-eu. Aerkhawf ni tiqjawr mq ghaq ler nya. Sanqpaq Yeqsur khawf ni ngaq-anr ngar khardaef-eu keuvni aryamq bif luf-eu mae laer ngar siqnya-euq ma. Khoermirnae, or ngar hmq-anr jeq maqpar noeqpov noeqpar ma laer heulof maqnoeq tiqjawr-iq maqnoeq nar, laejae ma nar. Iqnan aqdui ha Kalizaq Yeqsur lafkhoer daefpov daefpar-euq tsawrhaq yawlaeq mae laer siqnya-eu gar nae mr mr-aer jawr-eu khoer, nar Miqyaer aqduimaf-anr bae aryamq aqjeq mirnae bif-eu nga teu. Aqdui ha-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqmeq ma yaeqnyir-awq. เราหัวใจของพระเยซู arlawr, Yeqsur-euq nuima-eu siq aqdui ha-anr shardawv-awr nae tsawrhaq tiq ghaq nav-anr bae aryamq bif-eu jir ni heulof-aer bif-eu nya nar. Tiq ghaq tiq nav, shirtaw taeq le-euq khawf, tiqjeq noeqpov noeqpar-eu laer uqduq-eu danq maqsiq-ar ni daefluf-a arlawr. Nar aerkhawf ni aqdui ha Yeqsur nuima-eu siq, aqdui ha-euq nuima-anr shardawv-awr nae, Yeqsur-euq gaq-eu jeq nae, aqdui ha khawf ni aqyawf ha-anr bae aryamq ya bif nya-eu mir-a nar. Khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu lof-aer, อย่าคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น Ngar aqcawq-eu tav-aer muiqdzaeq nya dzaeq le-aer taqnoeq laer nga. Aqmeq. Aqcawq-aq ngaq-eu tav nya dzaeq-awr, aqcawq-aq ngaq-eu tav-aer muiqdzaeq-eu mae laer aqdui ha คิดในแง่บวก arlawr, heujeq-aer noeq-a taef. Tiqkawv lof-aer arlawr, Yeqsur maeqnan cantae-eu lafkhoer Yeqsur haw-awr nae dzawgeuf kar-eu. Haeqgar tu Pirlirpiv sanqbof deuvma 3 deuvyaq 12-anr nae 21 arlawr, deuvyaq 13 tser aqdui ha tiqkawv lof gui kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar nyaefza dzeur-euq ma laer sawr-eu maqngeur. Aerkhawf, ngar heu tiqjeq jeq mrluf-eu ma. Narkhan paw dzeurlaf-euq deuq-anr ngaer-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr taemir nyani laejae luf-eu ma. Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq yawgor-euq kur-eu jeq-eu lafsawq zani, ngar arpyar-anr hawtsov taq-awr taeluf-eu ma. Taiq paw tiqkawv lar tiq nyiq smr. พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมา แล้วโน้มตัวไปยังสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า และข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัล คือการทรงเรียกแห่งเบื้องบน ซึ่งมีในพระเยซูคริสต์ Garkawv hmq nar, aqduimaf laer deuq yaq tif-aer nae guikhof-ir nar lawr. Ghaqkhaer Pawrluv-anr muir-eu tiqdeuq-aq nav dovlar taq-awr nae jawrluf laf. Ghaqkhaer Pawrluv taqgeuf nya-eu tsawrhaq maqngeur-a. Cantae paq-aer ghae-eu tsawrhaq maqngeur-a. Nar, haeqgar uqtuq aqdui ha, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Yeqsur-anr maqya tanqpuq ngae aryamq khoer-euq lafkhoer lawr lawr. Ghaqkhaer Pawrluv nar-aq jeq Paqliqsaer-euq armaf armur jawr-a. Paqliqsaer nar, zanrtaq khoftaq maeq-eu saqlaq deuq lawr. Nar Paqliqsaer teudeuq mae nar, Sanqpaq Yeqsur muir-awr nyaef-awr lafkhoer tav tafsaef-eu. Khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv jir ni armur heumur jawr-a nar, Paqliqsaer armur deuq. Nar aqyawf, ghaqkhaer Pawrluv jir ni aqyawf dzeur yaf ngae, awrlawq, Paqliqsaer armaf armur lafkhoer jawr ngae, Kalizaq-anr nyaef-awr, tawq-anr dawv, diq, Kalizaq-anr saef-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-a nar aqyawf. Khoermirnae aqyawf-anr, arjeq aqyawf garkawv siqnya-eu deuq Pirlirpiv-eu meuq-anr jawr nae, Pirlirpiv-eu meuq-anr jawrluf Kalizaq armur deuq-anr janaeq-ir nga. Nawmaf-euq saqlaq teu-aq, arhu ba-eu lof ghae-euq tsawrhaq de laer. Aerkhawf ni ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aer-eu heu, dzeur yaf-euq jeq-aq, ngaer yaf jir ma, byaer byov jir ma. Maeqhu paw arpyar geujeq jav nga laer hawtsov taq-awr nae, maeqhu paw arpyar jav-eu tu lekeuv yani can taef ma nga. Aqyuif nar dui ha, ghaqkhaer Pawrluv-anr bae hawgeuf dzawgeuf kar yawf nyi-awr lawr. หลายครั้ง nae aqdui ha Miqyaer-anr maqsiq nya lar aryamq khoer lafkhoer mrlaeq taq-euq jeq, yawqha nae mrlaeq-euq jeq lawr, yawqha iqbax khoer tu noeqkhof-awr nae khoflar, naeq-eu saqdaq yawmyaf pov aqduimaf-anr bae dawq laer ngaeqlar. Nawq-euq jeq-aer jawf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer aqjox-aer ghawqshaq gaq nanr-eu. Maqsiq nawmaf naeq-eu heudawq lof ngaeqlar gar gaq haw ma. Nawq-euq lof-aer laf-eu tsawrhaq Miqyaer aqjox bi gaq nanr laer ghae le nawr. Nawq-euq lof-aer doer-eu tsawrhaq saqlaq aqjox geur nae Miqyaer gar mr saf-ir nawr. Aqdui ha yawmyaf ghaq garkawv hmq tanqpuq mae-awr lawr. Aqdui ha pyeuf dzeur yaf-euq garkawv maqjav ni tiq ghaq maqjawr-a. ทุกคนมีเบื้องหลังชีวิต yawmuiq yawdoer aqyawf tiqkawv lof-aer, yawmuiq jeq yawjav, yawdoer jeq yawjav. Aqcawq maqsiq nyani yawqha tiq ghaq taer siqnya taq-awr mr yaf taq-euq iqbax khawf jav. Ngaq-euq miqyaq jir maqsiq nya iqbax mr yaf taq-euq yawmyaq jeq jav nga jir ni. Nar teu aqdui ha Miqyaer-anr maqmr dzeur nya-eu taef maqngeur, naef-anr maqmr dzeur nya nar iqbax teu. Aqjeq mirnae, naef aqdui ha-anr iqbax mr-ir-eu garma pan lar. มันเป็นตัวชักนำให้เราไปทำบาป Nar khoermirnae aqdui ha naef-anr iqbax mr dzeur laer maqmr dzeur nya nar, aqdui ha-eu daefzir lafkhoer iqbax tiqjeq nav mr-eu khoer tsawrhaq maqsiq nya-euq khawf, aqdui siqnya-awr, Miqyaer siqnya-awr, naef siqnya, naef siqnya mirnae aqdui ha-anr bae tiqpov tiqnav bawqsaq saf lar mae nar naqbawr. Nawq-euq lof-aer jawf-eu doer-eu tsawrhaq jawrgar nae Miqyaer-eu gar mr-eu geur-a ler teu taqmr taqmr aqcawq-aer safdawr saef-a. Yawmyaq pov ngar jir ni-euq, ngaq nae mr dzeur yaf iqbax khoer tu ngaer byov jir ma laer dur-aq, tiqpov tiqnav-eu lof-aer nuinoeq khoer caevdov lar-awr lawr. Nar, หลายครั้งก็เกิดความรู้สึกว่า ngeur nya laer noeq lar nar, naef aer-eu teu ngeur nya laer lawr. Ngar aqjox gar nae saqlaq geuf-eu artiv jawr-a ler heu laer lawr. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngeurma-iq dzeur-aq ngae ngar tsawrhaq saef haw ma. Ngeurma-iq dzeur-aq ngae ngar Kalizaq-anr nyaef-awr tawq-anr dawv-awr khaeq haw ma. Aerkhawf, dzeur yaf-euq jeq-aq narhaq paw baqbo-aer yaf-awr, maeqhu paw muiqdzaeq-eu Miqyaer-euq garma-eu kanr bae can-eu heu-aq, zifdan ni aqpyar jav gar lekeuv ni hawtsov taq-awr canluf ma laer ngar ghaqkhaer Pawrluv. Aqmeq ma yanyir-awq. Aqdui ha Pawrluv-anr hawgeuf dzawgeuf kar-eu ma-iq. Aqdui ha-eu daefzir lafkhoer pyeuf dzeur yaf-euq jeq, yawmuiq taef-aer jav-eu maqngeur, yawdoer khawf ni javluf-eu mirnae, Pawrluv khawf aqdui ha nae mq beugar nar, อย่าให้ความผิดพลาดในอดีตมาทำให้เราหยุดการรับใช้ Aqdui ha nae maqmuiq-eu jeq mr dzeur yaf-euq khoer, aqdui ha Miqyaer gar mr gar taqbi gheu naq lar. Dzeur yaf-euq jeq-aq, aqdui ha mqpar lavsav nya mae. Ngeurmae aqyuif aqnyir-or, สิ่งที่ผ่านมาแล้วเราไม่สามารถไปแก้ไขได้ Aerkhawf ni aqdui ha maeqhu paw le-eu jeq teumae nar, aqdui ha ngar-aq, Miqyaer hawtsov taq-awr nae nuima povpov lavlav maqghae ni, ngar maqpar-aer, heujeq iqbax mqpar mr ma, khoerjeq-anr mqpar mr ma, khoerkanr mqpar can-ir ma, เราเลือกได้ครับ Aqdui ha tser nya nar garma-eu kanr, maeqhu paw le-eu jeq-anr aqdui ha tser nya, nar-eu paw dzeur yaf-euq jeq-anr aqdui ha mqpar lavsav nya. แต่เราเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างสง่าผ่าเผยโดยการพึ่งพาพระเจ้า Aqdui ha hmq bae tiqkawv lof-aer laejae kar-eu. Haeqgar uqduq การที่เรา tiqjeq tiqnav-anr bae ghaqler ni-euq ghaqduq teu, nya lawr, yamr dzaw nu heujeq yawqha-euq mawrdo ya lavghanr-eu, arlawr, jaer lafkhoer nar, haeqgar uqduq deuvyaq 14-anr bae tiqkawv lof-aer nga mae, aqdui ha tiqkawv lof-aer kar-eu tiqnyiq smr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq zawr gor-eu gur-eu jeq-eu lafsawq zani, ngar arpyar-anr hawtsov taq-awr taeluf-eu ma. Taq-iq paw tiqkawv lof-aer tiqnyiq smr, และข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัลคือการทรงเรียกแห่งเบื้องบน ซึ่งมีในพระเยซูคริสต์ Aqdui ha การที่เราจะมุ่งสู่หลักชัยได้เนี่ย haeqgar uqduq aqdui ha jir aqngae กีฬาโอลิมปิก tiqghaq nar haw-euq paq-awr lawr. Ngaq-anr nar haeqgar uqduq heujeq เฉวียนหงฉาน laer kur-eu lafbui meuq-anr nae ircuf-awr นักกระโดดน้ำ khoer lawr, teutuv taef-awr hawjawr maqnga. Hawr-eu hawjeq น้องเทนนิส arlawr, เหรียญทองโอลิมปิก aqdui ha taq meuq-eu lawr. Ngaq-anr เฉวียนหงฉาน laer aqburzaq ghaq 17 khof byan taef nga. Aqyawf ircuf laer ประมาณ 10 เมตร gor-awr nae cawqka-eu teu pmr laer, ircuf khoer tiqjeq nav ga puf-ir-eu laer maqsiq-ar ni-eu cawqpuf nya nga yawf-awr lawr. Mirnae เขาได้เหรียญทองสองเหรียญนะ ถ้าจำไม่ผิด Nar heugar heughaq nar, Noah Lyles laer kur nga. Aqyawf nar, aqnymr de ปี 2024 เป็นนักวิ่งกีฬา 100 เมตร เร็วที่สุดในโลก Heugar heughaq, aqyawf aqnymr mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr nae arlawr 100 mer caev-eu teu kawr duidui-eu kawr dzaeqdzaeq ghaq pyeuf nga. 100 mer teu aqyawf, heujeq arnavni aryamq armyavni ymq nae caev nga nar, 9.79 วินาที 9.79 วินาที nar beu aqdui ha naqliq teu 1 นาที byanlarni 60 pov cawq-eu maqnga. 60 pov cawq-eu teu, ghoeq 10 pov-aer-awq, 10 pov cawq nar 100 mer teu caevkeuv nga yawf. 9 วินาที teu, 10 วินาที teu arnavni aqjox kawr gar aer nga nar haeq gharduq, tiq, nyiq, smr, oeq, ngaq, kof, siq, yaeq, ghoeq, 10, haeq-eu aryamq heumyan ni taef nga. 100 mer teu tavlaer bumq laer caevkeuv nga yawf. Nar, aqli Noraq heugar heughaq aqyawf daefzir lafkhoer arlawr zanqler paq-aer ghae jeq maqjeq jav nga. Aqyawf-euq daefzir garkawv hawkhof-eu ngae, ผู้ชายคนนี้เคยเป็นโรคหอบหืด safli li-eu tsawrhaq pyeuf haw nga yawf. Nar safli li-eu tsawrhaq teu-aq, myawqkhav maqmr nya lawr, ghaqkhav maquvdov nya yawf ha. Aqyawf ha nuima khoer hawrjeq saf maqghawr dan cirni shirler ghae aqyawf ha teu หอบหืด tsawrhaq lawr. Aerkhawf ni เป็นนักกีฬาที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก ณ เวลานี้ aqjeq mir-aer aqjox-aer pyeuf-ir nya nga laer nar, aqyawf-euq aqma aqda-awr lawr, aqyawf aqma aqda aqyawf-anr bae yawdui-aer sheuqghanr nga. Aqyawf aqma aqda jir ni caev ciq ciq-eu tsawrhaq jeq. Nar khoermirnae, mawq-awr jawrgar hawrjeq ir-awr nae aqyawf li teu aqjox-aer lavsav laer narhaq-ir ngae, or maq lavsav nya laer-a jeq. Hawrjeq jav ghaq yawqha aqmae-anr laer baw baw tae yajawr mae laer lawr lawr. Aerkhawf ni aqyawf aqma aqda tiqjeq noeqlar-euq khoer-aq, arnyaf caev ciq ciq-eu tsawrhaq mirnae, caev ciq ciq-eu jeq nae safli li-eu teu bi taqler ma laer, nyiq jir aqluf bawqdzaq nga. Nyiq jir aqluf bawqdzaq-awr nae aqyawf aqli teu-awr lawr ardanq bae ngae, yawzaq-anr lawr ngae nae de, caev ciq ciq-eu teu bi caev jawr, bi caev jawr-aer, bi caev jawr, bi caev jawr-aer, arkhof arlar arkhof arlar nae ymq ymq-aer caev ngae tiqjawr, safli li teu byov-ir nga aqyuif nyi-awr. Safli li teu byov-ir-awr nae ระดับจังหวัด ระดับประเทศ maqaer teugar teu aqyawf-aq กวาดเหรียญมาไม่รู้กี่เหรียญต่อกี่เหรียญละ Nar nymr pov heugar heukhof, arlawr, กีฬาโอลิมปิก teugar teu aqyawf เป็นตัวแทนของประเทศอเมริกา nawr. Caevciq coeq teu caevcae cae-ir nga. Naqbar tiq ya ngaq nar yawf. Aqkar oeq khof, aqkar oeq khof Olympic oeq khof-anr tiqpov jav teu aqkar oeq khof aqyawf iqnymr nae arpyar jav nga nar, อย่างน้อยที่สุด aqyawf-aer 2 ถึง 3 เหรียญทอง caev ya-ir aqkar oeq khof nar, aqli ghaq-aer aqyawf arpyar jav-eu อีก 4 ปีข้างหน้า อย่างน้อยที่สุดเขาต้องกวาดสัก 2 ถึง 3 เหรียญทองให้ได้ Nar, aqyawf aqjox janr nar, ในช่วงระหว่างที่กีฬาโอลิมปิก aqkar oeq khof ngeur nar maqjav lar-eu mirnae aqjox janr nga nar, iqnan nae danqbae-awr nae yawqha-euq mawrdo teu ya lavghanr nga aqyawf. เพื่อจะแข่ง 9 วินาทีใน 4 ปีข้างหน้า เขาต้องเตรียมตัว 4 ปี Aqkar oeq khof caevcae cae-ir-eu teu, iqnan nae danqbae-awr nae aqyawf-euq mawrdo ya laeqhmq nga aqyawf oeq khof byanni. Aqjeq laer aermawf nga. Iqnan aqdui ha Kalizaq heu yawqghaq navluf, สงครามฝ่ายวิญญาณ lawr lawr, saflar paw caevcae cae-eu, saflar paw caevcae cae-eu teu-aq, tiqpov taef-aer tiq yar mir-aer teu, Noeqaq-eu ghaq, aqli Noeqaq-eu ghaq jaev-eu 10 วินาที taef-aer maqcaev keuv nya. Aqyawf 10 วินาที teugar arjeq 9.79 วินาที teugar teu aryamq teu สถิติ teu mqjanr nyani-euq ghaqduq-aq, เขาฝึกมาเกือบทั้งชีวิตของเขา กว่าจะมาถึงจุดนี้ Nar khoermirnae iqnan aqdui ha daefzir jir ni lawr yawnyir-eu turlar nar, aqdui ha saflar paw yawqha-euq gharduq Miqyaer nae bi lavshuif-eu aqjox-aer janrluf le. Tiqnan 24 naqliq jav-eu teu, Miqyaer-euq dawq armyav pov noeqmawr lar-awr, Miqyaer nae aryamq armyav navtiq yur le. นี่คือการฝึกวิ่งฝ่ายวิญญาณ Saflar paw caevcoeq coeq-eu, caevceuq-aer jeq caev jawr jawr-eu teu. คือ iqnan aqdui ha Kalizaq nar, heu hmq ต้องยอมรับนะ Saqlaq lor tiq ghaq laer-a, สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับคริสเตียนคือ ไม่ใช่เรียกให้มางานฟื้นฟูโน่นนี่นั่น ไม่ใช่ไปงานคริสต์มาส ไม่ใช่ไปงานถวายขอบพระคุณ แต่งานที่ยากที่สุดสำหรับคริสเตียนคือ การที่บอกว่า ขอให้เราทุกคนร่วมใจกันอธิษฐาน แท้ที่จริงนี่คือเบสิกพื้นฐานของผู้เชื่อที่ต้องอธิษฐาน แต่กลับกลายเป็นเรื่องที่ยากที่สุดสำหรับคริสเตียน Sharnoeq lar paq ghae nya-awr lawr. Saqlaq lor ghaq aer-eu, ฟื้นฟู jav-eu arjeq saflar kurnoeq-eu gar laer aer-eu nar, tiqpov nyiq pov cavgaq nar tsawrhaq bumq laer lar nga jeq. Arghoeq aryar par ghaq, hawsiq shaersiq ja-eu laer nar, cavgaq-eu nar maqoe keuv-aer teu nar maqjawr nga jeq. Christmas janr-eu laer aer nar, cavgaq-euq nar khawf maqoe keuv-aer teu nar maqjawr. Aerkhawf nae aqdui ha Kalizaq heu tiqkawv lof uiqlar-awr nae guiqlanq shar kar-eu laer aer-eu nar, tsawrhaq nar maqoe jeq nar. Aerkhawf nae yawf aer-eu, marmar-ir nar, guiqlanq shar-eu heu aqdui ha Kalizaq mur lafkhoer aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf gar nae, Kalizaq mrcaw-eu maqjawr nga laer aer nga. Aqdui ha heu hmq hageuf coer mya laq? Ngar hageuf coer mya-awr lawr, aqyawf nae aer-eu teu tsaq mae. Haer khoermirnae iqnan aqdui ha heu saflar paw guirdeuv deuv laer aer-eu heu, saflar paw caevciq coeq-eu ฝึกให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราแข็งแรงแข็งแกร่ง Aqgeu jeq nae ya jawr-a teu laer aer nar, haer heu mae yawnyir de. Jarlif gui-awr guiqlanq shar-eu Sanqbof gui nya deuq Jarlif maqgui nanr nya laer aer-eu nar, แสดงว่า aqdui ha saflar nargawr janq-eu ghae-a, jawrshar maqdov-eu ghae-a. Uqduq tanqnymr le ma laer aer-eu nar, aqkar nov aqkar nov bar saqlaq guiqlanq dawqmaeq saq saq-eu dawqpae lar ma laer aer-eu nar, heu nar, nawr hoya ir-awr nae narmr keuv-a dawv-ir-awr yamq tsaqlar-euq ghae mae. Hawdzaq-eu teu aqjox-aer maeqlar-eu baw-euq nar, saflar paw jir ni heulof-aer maeqlar-eu yabaw-aq. Aqmeq ma yanyir-awq. Ngar maeqnaeq cawshir ma-iq, hawdzaq-eu maeqlar-eu baw-eu lof-aer, saflar paw jir heulof-aer ya maeqlar-eu mae. Nawmaf maeqlar mir jawrle nga heu-awr lawr. Aqmeq. Haeq gharduq deuvma 4, arlawr deuvma 4, aqdui ha tiqkawv lof-aer Jarlif-eu gar heudeuq nar, yawqghaq navluf siqnya-eu mae arlawr. Pirlirpiv sanqbof deuvma 4, deuvyaq 4, aqdui ha tiqkawv lof-aer guikar-eu tiq nyiq smr. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya, laqkhaq caer-awq. Taiq paw tiqkawv lof-aer, จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด Jarlif-eu gar heudeuq nar, aqdui ha jeq heulof-aer yawmuiq jawrshar dovdov-aer khaeq-awr khav-eu jeq maqjav ni, arlawr Miqyaer guiqlanq za za-aer jawr-euq nar, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer ghaq ปัญหา maqjav, laqkhaq caer nya-eu mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv-euq sanqbof heudmq bof ngae, aqyawf aqgar jawr-euq la laer nar, Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr ghaqkhaer Pawrluv sanqbof heu shaghae ngae de, tawq-anr jawrluf-a. Tawq-anr jawr-eu tawq ธรรมดา maqngeur nar, Jarlif-anr cawtser-eu deuq aer-eu nar, Pirlirpiv-euq sanqbof heu bof ngae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf bar Lormav-euq mirkhanq-anr irkeuv taq-awr nae arlawr, คุกมืด laer kur nga. Arlawr, tawq yanrcuini ghae-eu gar binyaef anr taq-awr nae jawrluf aryamq khoer-eu lafkhoer, Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr sanqbof heu shaghae-a laer teugar tuvlof aer-eu nga. Nar, arhu ba ghaqkhaer Pawrluv maf-eu zir lafkhoer nar, tawq yanrcuini ghae aer khoer arlawr, คุกใต้ดิน lawr arlawr. Aqjox ghae nga laer nar, teu ghaqkhaer Pawrluv maqdae binyaef anr-eu tawq teugar teu iqmalavshav-euq dawqpae jav jeq. Arjeq iqmalavshav dawqpae jav-eu mirnae, mirtsaq danqdan laer bi anr taq ghae nae jav-eu mirnae, uqcif paw keuvle nar, arjeq คลื่นใต้น้ำ คลื่นทะเล teu lawr arlawr, jaqlaer shuq shuq lar jeq. Irluf dzaeqlar-eu teu lawr, jaqlaer shuq shuq lar. Nar yawqha teu ba mirtsaq danqdan yufluf-eu teu, yawcaef irbav shaqyoeq-anr keuvni caef keuvle-a jeq nar, หนาวถึงกระดูก. Haer, aqyawf shaqzanq teu navni daqluf ngae, ghaqkhaer Pawrluv lafnyir jawr-eu deuq-anr laqkhaq caer-awq de laer aqyawf aqjox bofnaeq. Aqyawf laqkhaq caerluf-eu mirnae, aqmeq ma yanyir-or, aqyawf laqkhaq caerluf-eu mirnae, hawrjeq Pirlirpiv sanqbof deuvma 4-eu gar nar arsaq saq-aer dawqpae mirnae, gar heu nar aqyawf เป็นการพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกของอาจารย์เปาโลละ ตอนท้ายๆ gar heu lawr lawr, hawrjeq deuvma 4-anr bae oekeuv nar, ngar nawmaf-anr guiqlanq huiqma de, ngaq-anr ngaeqghae cawba naeqlaf-euq sheuq ba dui ha, hawrjeq deuvma 4 deuvyaq 1 nae gui ka-euq khoer, Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr Kalizaq aqyawf Maqgeqdawrni-euq mirkhanq doeni maqaer, Tersaqlorni meuq-anr jawr ngae maqaer, aqyawf-anr bae caw bif caw daq naeqlaf gar noeqmuiq-awr nae guiqlanq huiq khof-eu dawq laer-awr, heugar heujir ni aqyawf tiqkawv mae nar, aqyawf pyeufluf-eu jeq กำลังพูดถึงความรู้สึกของตัวเอง ในขณะที่หนาวเหน็บอยู่ในเรือนจำใต้ดิน Arlawr, yanrcuini ghae-eu, arlawr, shaqyoeq saqlaq-anr keuvni teuflar teuflar yawjeq caev-eu tawq-anr jawrluf ngae, aqyawf pyeuf-eu jeq khoer, lafnyir paw jawr-eu deuq-anr, arlawr, Irsaqlaq jav-eu deuq-anr bae aqyawf ghaq bif-eu jeq pyeuf-a teu. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq, ngar tiqpov paq-aer nya, aqmyanluf laqkhaq caer-awq laer-eu teu-aq, aqyawf laqkhaq caerluf-eu mirnae, aqyawf laqkhaq caer-awq laer aerdov nya-eu jeq pyeuf nga. Sharnoeq ngae, aqjeq mirnae Pawrluv teu laqkhaq caer nya-eu nga nar, par hawcaf lar kar-eu lawr. Haeq gar teu-anr jeq deuvyaq ngaq-anr bae aqdui ha tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, nawmaf nuima nanqyuni ghae-eu gar tsawrhaq dawqtawvluf siqnya ni daef-awq. Sanqpaq Miqyaer dawqpae jawrluf-eu mae. หนึ่ง สอง สาม จงให้ความอ่อนสุภาพของท่านทั้งหลายประจักษ์แก่ทุกคน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว สิ่งที่ทำให้อาจารย์เปาโลรู้สึกอิ่มเอิบใจตลอดเวลา ก็เพราะว่าผู้เชื่อในเมืองฟิลิปปี เขาเข้มแข็งในพระเจ้า Aqyawf arjeq aqyawf-euq garkawv aqcawq aqgeu jeq laer ja bu ja doer le-awr nae bi gaq le-euq khawf, Pirlirpiv meuq-eu jawr Kalizaq mur aqyawf ghaqkhaer Pawrluv-anr tiqbyan tiqlof, ngamaf-euq saqlaq ma teughaq aqcawq aqgeu jeq laer ja doer-eu khawf ni-a ngeur, ngamaf maqnarhaq, ngamaf maqjan laer aqyawfmaf khoer zifdan ni yawf nya-euq gar ghaqkhaer Pawrluv siqnya-euq mirnae, เขามีความสุขใจทุกครั้งที่คิดถึงพี่น้องผู้เชื่อในเมืองฟิลิปปี Lafkhoer mirnae, haeq gar heu maqma dir ngeur nya aqyuif aqnyir-aq. Kalizaq mur gardzaq garkawv jav-euq nar, ngaq ha Miqyaer gar mr saqlaq deuq-aq, aqjeq laer khawfni saflar pawnae, เราเป็นผู้เลี้ยงเนาะ saqlaq nar lawr, เป็นผู้อภิบาล เป็นผู้เลี้ยงแกะของพระเจ้า Miqyaer-euq yawrzaq cuqluf-eu deuq mirnae, Kalizaq mur iqdiq caer ja ngaeq ja caer ja-eu jeq ja laer ghae nar, ngaq ha saqlaq deuq teu nuima lafkhoer myav bir dov nya yawmyaq pov, รู้สึกเสียใจ รู้สึกน้อยใจ Aerkhawfni ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Pirlirpiv-euq meuq jawr-eu Kalizaq mur heu aqyawf ha maeqbawq gm gm-aer ghoer lav ghoer caer jawr-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf laqkhaq caer-eu นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้อาจารย์เปาโลเขียนถึงเมืองฟิลิปปีได้อย่างเต็มปากว่า จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq laer ngaeq-eu mirnae ngaeqnya-eu nga. Haeq gar tov-aer jeq deuv yaq kof hawr siq tiqpov guinaeq-aq sher-awr lawr. ถ่ายพอดีก็ลดขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆ เลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ เคล็ดลับ Awr lawr, aqdui ha Miqyaer lafkhoer zifdan ni aqmyanluf daefnya jawrnya ni-aq, haeq gar teu ghaqkhaer Pawrluv nae Pirlirpiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur-anr ngaeqnaeq-euq dawq heudawq yamr caw nga. Ngaq nae yawpuir puir laer janr taq gar tiqpov, bala tav caev taef tiqpov guinaeq-aq sher. Aerkhawf laer gar nae ถ่ายพอดียินซุ้ม แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ Iqnan aqdui ha Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer lafkhoer zifdan ni laqkhaq caer tavni jawr mawf nar, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, yawqjeq navluf lafkhoer guiqlanq shar shar-aer tanqshar-awr jaceuq-eu lafkhoer nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr jawrnaeq-awq laer nga. ไม่ใช่แค่การอธิษฐานเท่านั้น คือการวิงวอน ไม่ใช่แค่การวิงวอนเท่านั้น แต่ต้องบวกการขอบพระคุณ Guiqlanq shar-eu navmaqtser tanqshar-awr hawr-eu Miqyaer guiqlanq jaceuq. การอธิษฐานกับการวิงวอน aqjeq beugar deuq shar-eu hawr-eu tanqshar-eu, shar nar แป๊บๆ nawq shar-eu taef lar. การอธิษฐานคือแป๊บๆ aq. Noeqdov-aer ngae shar, maqnoeqdov-aer ngae maqshar. นี่คือการอธิษฐานทั่วไปเนาะ แต่ถ้าคือการวิงวอน nar lawr, yawjawr navluf yawjawr navluf maqbyaer ni. Heukhof dovle-euq nar nganyaf yaq bijawr le mawf nya laer, uqshawq paw yawshawr navluf บนโต๊ะอาหาร เราจะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันที่พระเจ้าประทานให้ลูกในปีนี้ ประกาศด้วยความเชื่อ Nganyaf lawr lawr. คือ haeq gar heu nga nar, aqdui ha tanqshar-eu laer-eu teu-aq maqcaevler ni, noeqdov lar ngae taef maqngeur, awr lawr sharmawf ngae taef maqngeur. Aerkhawf ni yawjawr navluf aqdui ha-euq nuinoeq nuima aqdui ha maeqboeq-awr nae maqbyaer ni, yawjawr navluf tanqshar-eu. นี่คือการวิงวอน Nar, aqdui ha guiqlanq shar-awr tanqshar-awr nae taef maqjir-eu aqgeu jeq janr laer nga siq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqjeq-a jaceuq-eu. Aqdui ha shar-eu taef shar shar-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq maqsiq nya nar jir maqgeuf nya lawr teu aqdui ha Kalizaq teu lawr. Shar-awr nae za-euq nar guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aerkhof-eu jeq maqsiq nya nga teu. Uvlar taef-awr lawr. Shar-awr nae za-euq lof-aer guiqlanq huiqma laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nga aqdui ha. เมื่อเรารับของจากผู้ใหญ่ aqdui ha geujeq-a janr yawjeq majeq, aqdui ha taq-euq pawnar beu uqduq yawtanq nga laer ขอบคุณครับ laer lawr lawr. Ngar mae-aq, aqdui nar, tsawrhaq tiq ghaq nav aqdui ha-anr myawq bif laf nar aqdui ha jir ni guiqlanq huiqma laer aerkhof maqngar laq laer taef maqyur-a lawr tiq ghaq-a lawr. ขอบคุณครับ guiqlanq huiqma de ngaq-anr bifnaeq laf-eu de laer ngeur mae aqyuif aqnyir-awq. Aqdui ha Miqyaer-anr shar-euq lof-aer za-awr, Miqyaer guiqlanq-anr khawf ya jaceuq-eu mae. Aqdui ha-eu gar heu maqsiq nya-euq nar de, aqdui ha Kalizaq-eu armur lafkhoer yawqghaq navluf Miqyaer-euq lafkhoer dawqpae taeqni jawrnya-eu เคล็ดลับ tiqjeq pyeuf nga. Heu Khaer Pawrluv Pirlirpiv-eu meuq-anr maeqnaeq-euq garkawv heu. Khoermirnae aqduimaf yawqghaq navluf-anr bae ghaq bif ma-awr lawr. Shar-awr za-euq nar, guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aerkhof-eu siqnya-eu taef maqngeur. Shar-awr nae maqya-euq siq khawf, guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer jaeqter maeqhu aqdui ha ya jaceuq-a. Aqmeq. คนไทย nar, aqcawq ชาวต่างชาติ deuq lar-awr nae hawlar-eu khoer, aqdui ha-euq Taiq meuq-anr bae zaler duidui-eu nar aqgeu jeq nga laer nar, คืออะไรครับ รู้ไหมครับ สยามเมืองยิ้ม awr lawq. Taiq tsawrhaq uir-eu nya jeq nya. แล้วก็เป็นจริงดังตามนั้น ในสมัยรัชกาลที่ 4 lawr lawq. ฝรั่งเศส paqlav pawcoer jawr-eu teu aqduimaf-euq Taiq mirkhanq-anr yur jaqlar-eu laer ghae ngae, Taiq meuq uir-awr nae uir ghaq laer dawqdaq daq le aqcawq. Aqcawq paqlav aqduimaf-euq mirkhanq-anr bae yur deuv jaqlar-eu laer ghae ngae-awr lawr. Taiq meuq-aq, aqcawq aqgeu jeq laer kuqkeq lar-eu khawf ni uir-a jeq, laer uir-a jeq. Nar, aqcawq-anr jeq paqlav meuq pawcoer lar-eu deuq, teudeuq-aq aer-eu dawq yawawq nga, aer-eu dawq gaqler nga laer, aqyawf ha lawr nuima lafkhoer tov noeq noeq-aer, hawdzeur hawdzeur-aer jawr ngaq nar, arsaq saqler ngae-aq gar ngeur nga heu. ใจ ปากยิ้ม แต่ใจเราคิดอีกอย่างหนึ่ง Maeqboeq uir nga laer-aq nuima tiqjeq laer noeqtaq ngaq nar, nar, missionary aqdui ha Taiq meuq-anr lar-eu deuq jir ni ปัญหา hmq ceuq nga le. ปัญหา hmq ceuq nga, garkawv hmq ceuq nga. Aqdui ha Taiq meuq-anr lawr paershuir aqlanr maqkaq lawr civ pu-anr ir nae Sanqpaq Yeqsur garkawv cavgaq-aer laer nar uir-a jeq. Lar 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 bif lar bif lar bif lar. Guiqlanq bif sar cawba-aer nar ledov-a jeq ledov ledov. Aerkhawf nuima lafkhoer-aq ngar maqjan, ngar maqjan, ngar maqjan laer noeq-a jeq nar yawqha teu. ยิ้มสู้เข้าไว้ แต่ใจปฏิเสธตั้งแต่ก้าวแรกที่มิชชันนารีเขาเข้ามาละ อีกประมาณ oeq khof ngaq khof nar, Taiq meuq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq gaqkeuv lar-euq 200 khof byanlar-eu yawbui janr laer laeqhmq luf-a lawr. ทั้งสภาสหกิจแบปติสต์ lawr, 2028 teukaq-anr jeq-aq. Khoermirnae โครงการ Love Thailand 111 laer dovlar-aq teu. Aqjeq aqngae aqdui ha Congress 9 ir deuq siqnya mae-awr lawr, เชียงใหม่ bae lawr. 1 ล้านผู้เชื่อ 10,000 คริสตจักร 10,000 ศิษยาภิบาล tiq smq mawr teu, teugar nae dawqtsuif daedov laf ghae yawqha. 1 lam ghaq awr lawr Kalizaq, saqlaq 10000 ghaq, uqduq nymr 10000 siq, 200 khof dawqpae paelar aqdui ha Taiq meuq uqduq nymr 10000 siq maqjav laer teu aqdui ha sharnoeq shir nar. 200 khof dawqpae paelar aqdui ha Taiq meuq Kalizaq 1 lam ghaq maqjawr laer teu sharnoeq shir nar. ฝรั่งเงือกหลาย aqyawf ha aer-eu zanqler-a jeq Taiq meuq tsawrhaq. Yeqsur garkawv cavgaq-ir nar yawqgar nav-awq laqkhaq tiq caer nuima pawr nae hageuf gar dur mae-ir teu-a laer aer nga yawqha. Jeq-aq ngae, aqdui ha mirkhanq deuvcae cae ngae ghaqler-euq khoer uir-awr nae uir ghaq-euq lof-aer durni, iqnan laqkhaq caer guiqlanq dawq cavgaq-eu jir ni uir-awr uir ghaq nga nar, janlar shawr mae laer of-ir nga nar, arjeq Miqyaer garkawv cavgaq ler-eu deuq-aq, or teu pu awq ler-a laer aerkhawf ni haq lor mar-ir ครับ กลับไปก็เหมือนเดิม aqyawfmaf lawr lawr. นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทย Khoermirnae aqduimaf yawqghaq navluf bae-eu arjeq ghaq bif ma-awr lawr. เมื่อเราอธิษฐาน วิงวอน และด้วยการขอบพระคุณ aqdui ha Kalizaq heugar heujeq mr-aer jawr-euq nar, aqdui ha Kalizaq mur yawqghaq navluf laqkhaq caer-eu jeq jav-eu mae laer ghaq heulof-aer bif ma. Arsaq saq-ir laer saq mawf nya-awr lawr. Aqdui ha Kalizaq yawqhar yawqha nymr pov sharnoeq-awr sher. Uqduq keuv taq yawqghaq navluf, nawr ngar Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq javluf mir-a lor laer yawqhar yawqha sharnoeq sher. เรามีสันติสุขที่พระเจ้าให้ไหมครับ ณ วันนี้เรามีสันติสุขในชีวิตไหม Aqdui ha nuisar of-eu jeq maqjav-eu khoer-aq, Miqyaer aqdui-anr maqbif-euq mir maqnga. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha nuima pan-awr nae hageuf ngae nan, Miqyaer-euq baoq, Miqyaer kharjav-eu jeq dawqtawvluf, aqdui ha-anr tiqbyan tiqlof bifnaeq jir-euq mae. Laqkhaq caer-eu nuisar of-eu taef maqngeur, mrjaq khawqdawr paw guiqlanq dawqtawvluf, 100 bymr jav nar 100 bymr Miqyaer aqduimaf-anr ardanq bae ngae nan nae de, Yeqsur-anr janlar ngae nan ardanq bae ngae nan nae aqdui ha-anr bifnaeq jir-a. Haertov mae iqnan aqdui ha Kalizaq mur lafkhoer arlawr yawqhar yawqha tiqpov yawmyaf pov, ngar laqkhaq maqcaer, ngar nuisar of-eu jeq maqjav, ngar mrjaq khawqdawr gar jeq mirnae khanqlanr saef laer heu Miqyaer-or laer aer-eu nar, ตัวปัญหาคือตัวเราเอง Garkawv-aq aqdui-aq nar, aqjox garkawv jav gar aer nga laer nar, aqdui ha Miqyaer nae bif jir-euq bif dzeur-euq jeq-anr yurdov laf-awr maqymq jawr mirnae tiqjawr-ir maqymq nya lar. เราไม่ฝึกใช้สิ่งที่พระเจ้าให้เรา นับตั้งแต่วันแรกที่เราต้อนรับพระเยซู Laqkhaq caer-eu teu, ha caer maqcaer caer nya lar maqnga. Laqkhaq caer-eu teu ya caer jawr-a. Ngeur mae-aq? Laqkhaq caer-eu teu maqnoeq sharduq-anr dur caer lar-eu laer maqnga de. Laqkhaq caer-eu taef-aq, คนไหนก็แล้วแต่ที่คิดในแง่บวกในชีวิตเนี่ย มีความสุข Ghaq baq-ir paw-aer laqkhaq arnavni caer mawf laqkhaq maqcaer nya aqdui ha. Ngeur mae aqyuif nyir-or. คิดในแง่บวก yawmuiq pawdzer dzaq-anr, yawmuiq pawdzer dzaq-anr, yawmuiq pawdzer dzaq-anr taef noeq-euq nar laqkhaq caer-a nar, uq-ir jeq ghae tiqpov aqnav jawr nya teu aqdui ha. Aerkhawf ni laqkhaq caer-eu navmaqtser muiq-eu nuisar of-eu jeq, haeq nymr pov nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq คนชาวโลกทั่วไปก็มีความสุขได้ในชีวิตของเขา Aerkhawf nuisar of-eu jeq nar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq, Yeqsur maqjan-eu deuq nuisar of-eu jeq maqjav nar, nuisar of-eu jeq aqdui ha-eu daefzir lafkhoer aqgeu ngae yamq javlar-eu nga laer nar, aqyuif nyir-or, ghaqkhaer Pawrluv nae Pirlirpiv uqmov aernaeq jeq, guiqlanq shar-awr tanqshar-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq, เคล็ดลับสามอย่าง heu aqdui ha-eu daefzir lafkhoer jav-euq nar, aqdui ha-eu daefzir lafkhoer nuisar of-eu jeq jav-eu mae laer ghaq bif le de. Miqyaer-euq dawqpae aqmyanluf jawr, aqyawf-euq-anr bae yawqjawr navluf khawf dar-eu tsawrhaq nuisar of-eu jeq jav-eu mae. Shaqzanq arnavni keuvle taq khawf, ngar Miqyaer-anr khawf dar ma laer aqdui ha jan-eu lof-aer Miqyaer-anr paqma taq peuq, paqma taq nya-euq nar, aqdui ha daefzir lafkhoer nuisar of-eu jeq jav-eu mae. Gardzaq garkawv tiqjeq nav javlar nae, or, ngaq-eu daefzir-aq jir shaw-euq mir-a laer yawqhar yawqha ghawrbyaev shaw-euq nar, ghawrbyaev shaw-euq nar, nuisar of-eu jeq maqjav ni byov-ir gar dur-a. Aerkhawf aqdui ha daefzir lafkhoer mardir nuisar of-eu jeq javluf gar nae, aqdui ha daefzir lafkhoer maqjav-eu jeq-aer byov-ir shaw-a. Javluf gar nae aqdui ha maqymq-eu mirnae, javluf gar nae aqdui ha maqghawr dov laf-eu mirnae, nuisar of-eu jeq khoer aqdui ha nae maqjav ni byov-ir-euq gar dur-a. Javluf gar nae de. แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราวนกลับมาหาพระคำของพระเจ้า Miqyaer-anr paqma taq coer, Miqyaer-anr paqma taq peuq lar-euq nar, aqdui ha daefzir lafkhoer yawqjawr nav nuisar of-eu jeq jav-eu mae laer aqduimaf-anr bae ghaq heulof bif ma. Pirlirpiv-euq meuq-anr khaer Pawrluv aer-eu lof-aer, Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 deuvyaq 4 aqdui ha tiqkawv lof-aer nae saqsaq ma lawr. Tiqnyiq smr, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paq-aer nya, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer-eu nawq-anr jaceuq ma. Muiq-eu aryamq iqnan aryamq heu lafkhoer hae ngamaf Pirlirpiv-euq Kalizaq mur-anr ghaqkhaer Pawrluv nae sanqbof shaq-euq Jarlif bof gar ngamaf haw-awr nae ghaq ya yur-euq ma. Ngamaf uqtaf jawrluf yawqghaq navluf laqkhaq maqcaer nyani jawr-eu ngeur nar, Yeqsur tsawrmyanr uqmov yurdzae le. Laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof javlar-awr, laqkhaq caer-eu jeq taef maqngeur nuisar-eu jeq tiqbyan tiqlof javlar ni, Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq bif-eu ma. Heudui jawr nae yagaq-euq Facebook Live pawnae ya narhaq yawqha navluf khoertav maqaer, Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq bif ma. Nawq-euq dawq-eu maeqnan cantae lar-awr, nawq-euq dawq-eu maeqnan zifdan ni ziflar-awr, nawq-anr nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq aqmyanluf jav jav-aer daefnya ni, Miqyaer nawr cawba naeq-a siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Guiqlanq ma-awr lawr, Miqyaer bosav luf.